Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to Diri City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Welcome sa aton sining pagpangalagad. Diri karon sa palatuntunan adlaw kita iya sang Martes tuig 2025 sa gyapon. Ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hofer. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, baha sa palibot sang syudad sang Iloilo na Batyagan. Ini kasunod sang pagbubo man sang mabaskog sining ulan. Pila ka mga kabaranggayan diri sa bahin sang syudad kag subong man pila ka mga lugar sa probinsya sang Iloilo ang ginbaha mga biyan. Sa dugang pa nga mga talupang doon sining mga balita, tagahawa ka baha sa may area sang Tagbak. Madugay na kuno nga ginareklamo ini sa mga pumuluyo. Samtang pag-dismiss kag pag-suspend sa pila ka mga pulis sa Western Visayas ang Napolcom. Nangin maayong atikang suno pa sa Police Regional Office 6. Istoryahan taman sa aton sining pagpangalaga ng mga kauturan, mga balita kag impormasyon. Diri sa aton sining pagpangalaga 160th Foundation sang Archdiocese of Haro. Ginasaulog man sinisubong iyang adlaw sa aton sini karon nga mga kauturan ang 160th anniversary of the canonical erection sang Diocese of Haro. Sa karon sini banwa ginatawag nga Archdiocese of Haro ang ginasaulog sa tagsa siniiya ka Mayo 27, ang Haro Metropolitan Cathedral ang mas kilala nga national shrine ni Nuestra Señora de la Candelaria. Amo karon iya ang seat sa Archdiocese. Ang pagselebrar or subong nga tuig nagamarka sang ika-166 nga tuig sa pag-establisar sang diocese nga kung sa diin ti elevate sa Archdiocese adtong June 29, 1951. Pero ang pag-establish gidya sa Diocese of Haro was canonically erected sa May 27, 1865. Sa nasiling tanan gin-elevate ini sa pagka-Archdiocese sa June 29, 1951. Sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo, ang Archdiocese of Haro ang mayara man sang manggaranon siniya sa history. Lakip na diri ang initial jurisdiction sa pila ka mga islands sa kag kabahin man or porsyon sang Mindanao. Ti sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo, isa man ini sa mga ginaselebrar sang mga Kristiyanong katilingban. Sa Dilmadugay mangikupod naton diri karon si Father Archie Culada para iya nga maghatag sang dugang sining mga informasyon na tuhoy sa sining nasambitan karon nga selebrasyon. Samtang sa dugang pa nga mga talupang don karon iya nga mga balita, si President Bongbong Marcos may napilian na kuno nga may napili na nga masunod nga PNP chief suno pa sa Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya. Sa Camp Karingal ginpahayag mga biyan nga kasubong nga nabudlayan si President Bongbong Marcos nga magpangita sa masunod sini nga PNP chief bangod nga ti hindi lahog ang iya sini nga mangin trabaho. Hilabi pa kon peace and order ang pag-istoryahan naton sa pungsod na Pilipinas. Subong paman pasiguro ni Rimulya
nga sarangan kuno iya nga matindugan ang masunod nga chief sa pwesto or magatalos sa pagabiyaan sini nga pwesto ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Nagapati diri si Rimulya Banwang ang masunod sini nga hepe sa kapulisan. Kinahanglan kuno iya nga loyal kag may maayo sini nga track record kag klaro ang tinutuyo para iya sa futuro sa Philippine National Police. Ginpayag man ni Rimulya nga hindi siya ang nagrekomendar sa kung sino man nga pilion dira agud nga magbulos sa PNP chief post bangod nga mayara siya sang salig kay President Bongbong Marcos, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Suno pa sa tiglikom nag-istoryanay sila ni President Bongbong Marcos may kantanan sa sining pag-appoint or pagpili sa nga masunod sining PNP chief. But mas ginpili diri karon banwa ni Secretary Rimulya nga hulaton si President Bongbong Marcos agud siya mismo ang pahayag kung sino ang masunod sini nga Chief PNP. Sa aton sini iya nga mga kabumbo. Ti sinuayhan ang masunod sini karon nga Chief PNP sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti ang masunod sini nga Chief PNP sa aton sini makuturan ti laban-laban sini ang makabing naton nga masaligan man, no, ni President Bongbong Marcos. Standby na balik-balikan ta ng informasyon kung sanday sino nga mga opisyal sa nga PNP ang pilian karon sa aton sini nga presidente. We have on the line Reverend Father Archie or Angelo Colada. Father Colada, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good noon, Father Colada, sir. Good noon, Bombo Cham. Ang sa tanan nga nagpamati sa inyong programa sa Bomborag. Father, nagpakigangot kami sa imo kay luyang naton nga madugangan ang informasyon at the same time ihibalo na tuhoy sa 60th foundation anniversary sa nga Archdiocese of Haro. Kag kun ano mga activities today, Father Colada, sir? Actually, 160th anniversary of Haro as diocese. In-launch naton ang 75 years of Haro as Archdiocese. So, amo na nakiwat kita sa Santos Misa sa Haro Cathedral kag 1 year ini nga preparation para sa celebration sa 75 years sang Haro as Archdiocese. Alright. So, may mga install nga mga activities kita hilikuton na Father Colada? So, ang imahen, no, ang pilgrim image sang Our Lady of Candelaria magalibot, no, sa bukos nga Archdiocese, no, sa sini sugod sa masunod nga bulan, no, palibot kag sa mga makadto sa mga bikaryato kag mga parokya, no, kay amo man ini ang ang tinutuyo no ni Archbishop Lasso, no, antes siya mag-retire nga mapadayon, no, ang ini nga plano. So kamaayo sa aton pinalangga nga Arsobispo Monsignor Medical Billionet nga himuon ini nga ipadayonon ini nga plano agud nga ma-spread ang devotion, no, ni Candelaria, and then patapos nga malibot na ang bilog nga Archdiocese magkanto naman siya sa mga kalain-lain nga mga probinsya o kung sa Archdiocese sa Western Visayas. Kaya sa Candelaria amo ang patrona, no, sang bukos nga Western Visayas. Kag ang Haro Metropolitan Cathedral among seat sa Archdiocese karon, Father. Yes, tiya mo muna kay tungod kay nga malibot siya sa mga suffragans niya. Actually, ang kung tawgon nato ini nga iya sa Candelaria, she's the patroness of Western Visayas. Kung Archdiocese may mga suffragan pa ini siya, nga andun sa kinang suffragan niya nga mga diocese sa mga Bacolod, Antique, San Carlos, Kabangkalan, no?
may na nga mga dioceses pa. So libuton niya ini no nga ang ining sang inahin no sang mahal nga birhen. All right. So may mga pagkapatigayonon man nga misa, Father, or nakapatigayon na sang misa earlier this morning? Yes, magulagid na tapos ang Santo sa Misa, kaging pangunahan man ni Archbishop Billones, kaging tambungan ka makaparian kag mga religious sisters, nag-join man sila. Kag simple man lang no nga pag-iwat sini nga selebrasyon. Daw nga ti sa totoo lang kung tanaw naton no ang ginapreparahan gid naton ang ika-75 nga tuig no sa nga matabo next year nga bilang archdiocese. Ang inyong 160th na niya as diocese na niya nga bilang namo sa kunaan siya mag-archdiocese, diocese anay siya. So 160th na. So bungan na 75th na siya as archdiocese sa 1 year ini nga celebration. Masugod subong may mga natalana pakita nga mga plano no sa aton nga archdiocese nga mga events no kung nga iangop gid naton ini mga selebrasyon naton sa sining 75th nga anniversary sang archdiocese. All right. So that would be next year, May 27, 2026. Yes, pero full year nga mga celebrations may ginaplanuhan pa naton kung ano ang mga matabo no sa mga ano bla mga events naton in connection to this celebration. All right. Sige. Father, thank you so much for your time kapag share sang dugang sini nga mga informasyon sa liwat maayong udto dira sa inyo. Thank you very much. Thank you very much. Deri wavit si Reverend Father Angelo Culada, ang director sa Haro Archdiocesan Commission on Social Communications or Social Commission. At isa ton sini nga mga kauturan na mas ginapreparahan pagid sini sang Archdiocesan of Haro amo iyang 75th celebration or ikas 35 nga tuig sa aton sini nga mga sa aton sini nga mga kabumbo. May year-long celebration ini kag may mga activities pang sa sini nga mga tinyon ginaplanuhan sa Haro Archdiocese sa aton sini karon iya nga mga kauturan. 45 minutos na nagaligad sa takna sining lasa 11 driman sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Sanday sino ba lang mga ginapilian ni President Bongbong Marcos nga mangin next PNP chief, pero may napili na kuno si President Bongbong Marcos pero hindi lang pag-idiga diri kag pagsugid ni DILG Secretary John Vic Rimulya kag ginahatag yang kay gayunan nga mismong presidente naton amo iya ang mag-anunsyo sini. Pila sa mga matunog sini nga pangalan nga magabulos sa kay Marbil amo sanday PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Jose Milicio Nartates Jr., Criminal Investigation and Detection Group CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III, Lieutenant General Edgar Alan Ucubo, kag PNP Chief, no? PNP Chief ni siya sang Directorial Staff, Lieutenant General Bernard Banak, kag subong man si Police Major General Anthony Abirin. Di sa aton sini nga mga kauturan kung madumduman nyo pa ang go-to guy ni sang Marcos administration, wise ang liwan kunti ang PNP CIDG Chief nga si Police Major General Nicolas Torre III. Sa aton sini nga mga kabumbo. As a matter of fact, nakuha niya man gani ning atensyon ni Senator Alan Peter Cayetano, no, sa ginpatigayon sining hearing sang komitiba bala ni Senator Amy Marcos. Kay kumadumduman nyo pa, una sining pagpatawag sa hearing regarding sa the so-called illegal arrest sa kay former President Rodrigo Duterte. Ambal ni Senator Cayetano siling nya kon manutisyaran ta ang mga tawo nga ginapangita ta kag kinahanglan dalon diri sa aton sini iyang atubangan, whether sa Senate, sa Congress,
no, or paghimo sang arrest, ang pinaka-epektibo sining nga tawo way sang liwan si Police Major General Nicolas Torre III. Ugaling siling niya kay ang ining nga komitiba kinahanglan man sang presensya karon ni General Torre. Siling niya hambal ni Senator Alan Peter Cayetano, siling niya, is it possible, no, nga manduan si Police Major General Nicolas Torre III nga dalo niya ang iya sinikaw galingon diri sa Senado sa aton sini nga komitiba, no, sa pati kayunon sini nga Senate hearing, para nga mapasiguro naton nga makatambong siya kay kung lang taon naton banwa pinakabudlay sini nga nahimo niya ang pag-aresto sa kay Pastor Kibuloy. Naglawig sang Pilato 13 or 15 días. Pero na-materialize. Na take into custody. At the same time, nakasuhan, na-aresto. Pinagi sa kay Major General Nicolas Torre. Yan pati si former President Rodrigo Duterte, turnover Manila to sa ICC gani. Sinya ambal ni Senator Alan Peter Cayetano siling ti sa iya sining nga pagkabaluway na sang may pinaka-epektibo sining nga tawo nga makadala, no, sang mga ginapangita naton, lakip na ang iya sining nga kaugalingon diri iya sa aton komitiba agud nga magtambong way isang liwan kundi si Police Major General Nicolas Torre III. Pero pag the next sini iya nga schedule sang hearing sini nila banwa, nagtalambong man tutanan, lakip na sinadri si DILG Secretary Junvic Rimulya, DOJ Secretary Boying Rimulya, kag pila pa ka mga matag-as nga opisyal sang Philippine National Police. Subong si President Bongbong Marcos do hasta subong sining adlaw or this is the last day sang pagtambong niya dito sa may ASEAN, no? Pero ang mga development diri banwa sige-sige. Katulad na gid lamang sang isa sa mga gintulinan niya nga mangin administrador sang pungsod Pilipinas nga si DOJ Secretary Boying Rimulya. Ang lihok ni Secretary Rimulya amo ang pag-file sang motion to cancel sang passport ni former presidential spokesperson Harry Roque. Sa aton sini nga mga kauturan, tinag-file kagapon pa ni gin-file, nag-file sang May 26 sang motion sa Angeles City, Pampanga Regional Trial Court ang Department of Justice nga kansilahon ang passport ni former presidential spokesperson Harry Roque. Ginpayag sang isa sang mga administrador sang pungsod right now nga si DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya nga ginalimitaran ang mga tinutuyo ni Roque nga himuon katulad na gid lamang sang pagpangayo sang asylum dito iya sa the Netherlands. Suno pa kay Rimulya, si Roque ang may ginapangatubang sini nga kaso nga qualified human trafficking, now sa nasambit sini nga korte nga nag-issue sang iyaman sini nga warrant of arrest. Nagapati karon si Rimulya nga hindi siya paghatagan or si Roque, no, hindi paghatagan sang pabor sang Netherlands sa sining ginaayo nga asylum bangod kontra ini sang nasambitan sini nga pungsod ang kaso nga human trafficking. Sa aton sini nga mga tagpalamati, may mga coordination na ganito sa bahin sang Interpol, no, para iya banwa sa sining pag-aresto kag pauli diri sa kay presidential spokesperson, former presidential spokesperson Harry Roque agud at tubangon ang iya sining nga mga kaso nga gina-file batok sa iya naangot man karon banwa sa operation sang Philippine Offshore Gaming Operations o kon POGO.
O, ti diri gini nagdayos ang klatsa nga anaya tagpamaba sa nga presidente sa pungsod Pilipinas. May kantanan sa operasyon to sa nga pugo. O, sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati. O, ti amo sini mga development diri. Pero kabalo wala kamo kung anong panawagan sa gyapon ni President Bongbong Marcos sa aton sini nga mga kasimanwa. Si President Bongbong Marcos ang padayon nga nagapanawagan sang unity. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Kung lang taon nimo, no? Kung ang imo lang siniiya nga lang taon abi ang surface, kumbaga, tama ka tawhay. Tama ka kanay. Amo na blambal nila nga ti kon grabe kuno ang kun ang currents ng tubig kuno magahod silingon sina iyang manabaw, pero kung makanay-kanay ang tubig tuman kuno kadalom sang depth, no, sang sinang body of water, kumbaga sa aton sini nga mga tagpalamati. Kung lang taon nimo tiway isang gahod nga ginahimo, no, ang presidente sang pungsod na Pilipinas sa aton sini nga mga kauturan. Sige sa gyapon ang iya sini nga panawagan sang unity, no, pagbalikanay sang Mayo sini nga tamdanay sang Marcos kag Duterte, so on and so forth. Pero sa idalom sini niya banwa nagahulag ang iya sini iya nga mga tinawo, no? Nagahulag ang iya sini nga mga tinawo sa pagpanglagas sa kung sino man tong dapat sini iya nga lalagson. Same way sadto anay banwa sa sining pagsugod palang bala sang huring-huring mayara sang impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Tikon pamangkuton kag kuhaan sa iya sini nga payag ang aton sini nga presidente, hambal yan ni President Bongbong Marcos, sige, I won't allow it. No? I won't allow it, pero impeach na iya si Vice President Sara dito sa may Congress nga ginapamunuan sa iya sini nga pakaisa. Sa aton sini makabumbo. And this coming July, ti masalida naman ang impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ti daw kasubong malayang sa mga sugilanon pang kuno abi why lang kuya labot. Kamo nga ara sa dalom ko dira. Kamo lang daya hulag sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti amo managani iya nga daw hindi man nila matago karon sa Marcos administration ining mga lihok nila sa pagpanglagas sang mga tawo nga konektado, no, sa previous administration, no, sa administrasyon ni former President Duterte sa aton sini nga mga tagpalamati kay kung si President Bongbong Marcos niya, hindi na ko yung mangita kontra. Gusto ko mag-reconcile. Amo siya mo sadto. Pero ang mga tao sa idalom sa presidente, alang-alang nga magmatumato, ina sila hulag. Di ba? Alang-alang nga magpinagusto sila nga wala sang basbas nagikan sa kay President Bongbong Marcos. Galing kiti kon pamangkuton mo yung presidente naton, mambal mo lang sa ati, hindi na kuya gusto nga mangita pa sang kontra. Hindi na kuya gusto ko na yung makipag-reconcile sa mga Duterte. That is why nga bisan waay diri si President Bongbong Marcos sa aton sini makabumbo, sige sa gyapon yang hulag sa mga gintulinan niya o ang mga gintumod niya as the administrator, taga-pangasiwa, taga-pangalaga ng bansang Pilipinas sa tsimpo iya nga ara siya sa iya sini iya nga official travel sa aton sini nga mga tagpalamati. Para nga ti later on kung may tsansa palang mangambal si Presidenta Bongbong Marcos nga away ko na yan nagmando sang nadumduman nyo sa pag di siya kay Presidenta
Duterte to, wala mo kuya nagsugo to. Pero ang mga impormasyon nagaguluwa nga ginmitingan si nila sang ara si DILG Secretary Remulla, DND Secretary Gilbert Teodoro, DOJ Secretary Boying Remulla, ginmitingan gito nila nga apat sila o kung 5 sila. Diba? Pero kung nambalo mo si Makuton mo si President Bongbong Marcos, siya tinuway ko na yung kabaluay sang mando nga mo sinasako na. Diba? Sa aton sini nga mga kauturan, maayo man siya mangita sang luwas, no? Anyway, dugang sini nga mga balita kag impormasyon padayon naton sini iya or padayon sini ninyo nga bantayan sa aton man sini pangalaga diri sa Bomboanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Agod makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw na Martes, ika-27 sa buwan ng Mayo, taong 2025. Sa ating mga headlines, presensya ng mga barko ng China maagang nagpakita sa paglalayag ng atin ito coalition dyan sa West Philippine Sea. Ang Philippine Coast Guard naman nananatiling nakaalalay sa MV Kapitan Felix Oca na siyang kinalululanan ng civilian convoy o ng mga sibilyan na nagtungo sa bahagi ng West Philippine Sea. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nanawagan sa mga karatig na bansa na ipagpatuloy ang aktibong partisipasyon tungo yan sa progresibong rehiyon. Ang Pinoy folk singer na si Freddy Aguilar pumanaw na sa edad na 72 at bumuhos naman ang pakikiramay para sa pagpanaw ng naturang singer. Si former President Rodrigo Roa Duterte naman manunumpa bilang alkalde ng Davao habang nakakulong sa The Hague. Ayon yan sa Department of Interior and Local Government. Utak sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng Koreano na si Ji Ik-jo nasa Pilipinas pa rin batay sa monitoring ng Bureau of Immigration. At sa ating international news naman, Golden Dome missile shield ng Amerika tinuligsa ng North Korea. Ang United States-backed aid group naman nagsimula na ng ayuda sa Gaza. Dose-dosenang nasawi sa airstrike. Samantala sa ating palarong pambansa update, iba pang mga rehiyon humahabol din sa paghakot ng medalyang ginto sa palarong pambansa pero National Capital Region nananatili ho sa rank number 1
kaugnay pa rin ng naturang malaking sporting event. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inihayag ng Department of Interior and Local Government na makikipag-ugnayan ito sa International Criminal Court upang maisakatuparan ang panunumpa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang halal na alkalde ng Davao City kahit ito ay nakapiit doon sa dahig kaugnay ng kanyang kasong kinakaharap na crimes against humanity. Ayon kay Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya, kinikilala ng gobyerno ang pagkakapanalo ni Mayor-elect Duterte sa midterm elections at pinag-aaralan na ang posibilidad na isang konsul ang ipadala mula doon sa the Netherlands kung saan ay didiretso dyan sa piitan ng International Criminal Court upang asistihan ang dating presidente sa kanyang panunumpa. Batay nga sa data ng Commission on Elections, nakakuha si Duterte ng mahigit 600,000 boto laban naman sa 80,000 lamang na boto ng kanyang katunggali na si Carlo Alexi Nograles. Sa naging tagumpay nito, muling naipagpatuloy o may pagpapatuloy ng pamilya Duterte ang kanilang pananatili sa kapangyarihan sa naturang syudad. Mahigit 3 dekadang pamamayagpag na ang nabibilang para sa panig o pamilya ng mga Duterte. Dahil hindi makakadalo si Duterte sa Davao, ang kanyang anak na si Sebastian Baste Duterte ang tatayong alkalde ng naturang syudad, bagamat siya ay nanalo bilang vice-alkalde ng lungsod at pansamantala lamang umano ito bilang isang acting mayor. Ipiniliwanag na Rimulya na limitado ang kapangyarihan ng isang acting mayor at hindi siya maaaring magtalaga o kaya ay makapagtanggal ng mga tauhan maliban na kung lagpas na sa 30 araw ang hindi pagganap sa tungkulin ng alkalde. Samantala, hinihintay pa ng Department of Interior and Local Government ang tugon ng International Criminal Court. Sa hirit nitong payagan ang panunumpa ni Duterte sa piitan kung saan ay inaresto nga ito si Duterte noong Marso 11 at inarap doon sa International Criminal Court para sa usapin ng mga kasong kanyang kinakaharap dyan sa madugong kampanya kontra sa illegal na droga ng kanyang termino. Samantala, pumanaw na ang Filipino folk singer na si Freddy Aguilar sa edad na 72 ngayong Martes lamang, Mayo 27 sa Philippine Heart Center. Ito ang kinumpirma ni Attorney George Briones ng Partido Federal ng Pilipinas kung saan naging National Executive Vice President si Aguilar. Matatandaang naging kandidato sa Senado ang singer, ngunit hindi ito pinalad. Isa rin siya sa mga haligi ng original na Filipino music o OPM dahil sa iconic na kantang Anak. Ipinanganak siya noong February 5, 1953. Nagsimula siyang mag-compose ng mga kanta sa edad na 14 at kalaunan ay naging isang street musician bago sumikat sa folk clubs at bars. Kilala rin siya sa kanyang rendisyon ng Bayan Ko na naging awit ng oposisyon laban niyan sa martial law noong EDSA Revolution noong 1986. Sa iba pang balita, 2 barko mga kabombo ng Philippine Coast Guard ang patuloy na katuwang dyan sa pagdadala doon sa mga civilian na nagtungo sa bahagi ng West Philippine Sea, partikular na dyan sa Pag-asa Island, sakop pa rin ng ating teritoryo. Sa gitna, yan ang tumitinding tensyon sa rehiyon. Ayon nga kay Commodore J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa mga usapin ng West Philippine Sea, umalis ang BRP Melchora Aquino mula Puerto Princesa patungo naman ng El Nido upang salubungin ng BRP Malapascua ang barkong kinontrata ng Atinito Coalition para naman sa naturang misyon. Lula ng Malapascua ang mga Pilipino, mga international artist at mga mangingisda mula sa Malaysia. Layunin nitong itaguyod ang solidarity ng sibilyan at ng karapatang makapangisda at makapagsalita ng kultura sa bahaging yan ng karagatan. Inaasahang darating ang Malapascua sa Pag-asa Island sa pagitan ng 26 ng Mayo hanggang 30 kung saan ay may mga nakahanay na aktibidad. Ang misyon ay sinasagawa ilang araw lamang yan mga kabombo matapos na bombahin ng water cannon at banggain ng China Coast Guard.
ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na BRP Dato Sanday. Malapit yan sa Sandy Cay noong Mayo 21, kung saan nasira mga kabombo ang unang bahagi ng tambutso ng naturang sasakyang pandagat at nalagay sa panganib ang mga siyentipiko o sibilyan na kumukuha lang ng sample ng buhangin, ngunit ginawa ito ng China Coast Guard na isang uri umano ng pambubuli. Ayon pa sa China Coast Guard, illegal daw yung pagpasok ng mga Pinoy sa pamamagitan ng barko ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, gayong nasa loob mismo ng teritoryo ng Pilipinas ang lugar kung saan nangungulekta ng data ang mga siyentipiko, bagay na mariing tinutulan nga ng gobyerno ng Pilipinas ang mga pahayag ng China. Sa kabila nito ay ginigiit ng convener ng atin ito na si Rafaela David na magpapatuloy ang kanilang misyon sa naturang parte ng karagatan. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman ay nanawagan sa mga BIMP East ASEAN Growth Area country na ipagpatuloy ang aktibong partisipasyon tungo yan sa progresibong rehiyon. Narito ang mga detalye at ilang pang mga development live mula sa Kuala Lumpur, Bombo Annalise Subirano. Nananawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga BIMP IAGA member country na ipagpapatuloy ang pagkakaisa para sa mas magiging maunlad at matatag ang rehiyon. Kumpiyansa ang Pangulo bilang chairman ng BIMP IAGA Summit ngayong taon na sa pamamagitan ng kooperasyon maipagpapatuloy pa ang mga hangarin upang makamit ang aspirasyon ng bawat bansa sa ilalim ng BIMP IAGA East ASEAN Growth na layong magkakaroon ng epekto sa buhay ng mga tao. Dumalo sa BIMP IAGA Summit na pinangunahan ni Pangulong Marcos kaninang umaga ang mga leader mula sa Brunei, Indonesia, Malaysia at ang Pilipinas. Ikinagalak din ng Pangulo na lalong tumitibay ang samahan ng mga nasabing bansa. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Year's summit holds a special significance as we mark 8 years of quite remarkable progress since the adoption of our Vision 2025. Since 2017, our cooperation has deepened, our partnerships have delivered tangible benefits for our peoples. Together, we have laid down stronger foundations for inclusive, sustainable, and innovation-driven growth. Our joint initiatives in connectivity, trade and investment facilitation, food and energy security, ecotourism, and green development have advanced significantly, reinforcing our commitment to narrowing the development gap in our sub-region. As we convene today, let us take this opportunity to not only celebrate these milestones, but to also affirm our shared vision for a more integrated, prosperous, and resilient BIMP IAGA. The path ahead calls for even greater synergy, innovation, and political will. I am confident that through our cooperation, we will continue to transform these aspirations that we have held into lasting impact for our peoples. Samantala, nangako ang Asian Development Bank na magbibigay ito ng loan para pondohan ang mga mahahalagang proyekto sa Pilipinas. Ayon kay Mindanao Development Authority Secretary Leo Teresito Magno, batay sa naging pulong kanina ng BIMP IAGA, nangako ang Asian Development Bank na maglalaan ito ng $400 million na pondo para sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi ang Mindanao ang may malaking benepisyo sa pondo na ibibigay ng Asian Development Bank. Ayon kay Magno, malaki ang naitutulong ng BIMP IAGA sa Mindanao, hindi lang sa usaping pang-ekonomiya at maging sa usaping panseguridad, lalo na sa mga remote at underdeveloped areas sa bansa. Ang BIMP IAGA ay nakatutok sa trade, investment, and tourism. Siniguro ng Asian Development Bank na magiging partner sila sa adhikain ng BIMP IAGA tungo sa ikauunlad ng mga nasabing bansa. Ang $400 million loan ay para sa pagpapalakas ng marine ecosystem at suporta sa blue economy sa ilalim ng National Adaptation Plan. Binigyang diin ni Magno na layon din nila na maiba ang tawag sa Mindanao. Hindi na ito ang land of promise, kundi tatawagin ng lugar ng katuparan at kapayapaan. Pakinggan natin si Secretary Leo Teresito Magno.
The development efforts that each country and each region has been giving to the sub-region of BIMP-IAGA. Napaka-importante. At nandiyan kanina yung ADB. Ang ADB tuloy-tuloy ang commitment. ADB has been helping us, helped us craft the BIMP-IAGA Vision 2025 and has continued to work with the Mindanao Development Authority to craft and come up with a vision for 2035. So nandiyan ang ADB, tuloy-tuloy ang pagtulong nila. At ngayon nga, they even committed that they will continue their assistance, and I would like sila na lang siguro magsabi. They gave an amount during the meeting earlier, and they committed for some funds, additional funds for our country to develop. Sa ngayon, ongoing pa rin ang second ASEAN Gulf Cooperation Council Summit kung saan isa sa mga tatalakayin ang reciprocal tariffs na ipinatupad ng Amerika. Inulunsad kasi ang ASEAN GCC Summit sa Riyadh, Saudi Arabia noong 2003 na layong palakasin ang framework of cooperation sa pagitan ng mga ASEAN at Gulf countries tulad ng Saudi Arabia, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait at United Arab Emirates na layong palakasin ang sektor ng enerhiya, security, food stability at economic cooperation. Yan ang latest mula dito sa ASEAN 2025 sa Yes, Bombo Dennis. Okay, nais ko lamang maitanong yung final portion ng Association of Southeast Asian Nations Summit. Ito na ba yung pinaka-final day o yung pinaka-lundo ng aktibidad nila? At yung BIMP-IAGA, is it a separate event o nagkataon lang ito na magkasama dyan sa venue yung aktibidad, Bomboan? Bombo Dennis, itong pulong ng BIMP-IAGA Summit, bahagi ito ng ika-46 ASEAN Summit na isinasagawa nga dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Pero itong BIMP-IAGA ay mga bansa lamang, no? Itong Brunei, Indonesia, Malaysia at Pilipinas ang involved dito sa BIMP-IAGA, Bombo Dennis. Gayunpaman, pagkatapos ng pulong ay nagkaroon din naman ng pulong itong second ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Ito na yung ASEAN GCC Summit kung saan ang mga bansa mula sa Gulf areas ang kasalukuyang pinupulong ng ASEAN country. So ito po muna ay pag-uusapan nila, no, yung mga issue nga sa taripa, lalo na't malaking impact din ang ipinapatupad na itong reciprocal tariff ng Amerika sa iba pang mga bansa, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Anali. Live mula dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras natin, 15 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagbabala ang Metropolitan Manila Development Authority sa publiko patungkol sa mga kumakalat ngayon na peking link hinggil sa maaaring alamin daw kung may violation ng isang motorista sa muling pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Nilinaw nila na kasalukuyan pa nilang inaayos ang opisyal na website para naman sa NCAP. Ginagamit kasi ito ng ilang modus operandi para naman makapang-kolekta ng data mula sa mga individual na magkiklik doon sa naturang link. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority Chairman na si Don Artes, maglulunsad sila ng application na tatawaging May Huli Ka application kung saan ay mabiverify dito ng mga motorista kung meron nga bang violations na nakumit sa nakalipas na mga araw. Anya, hindi sila magiging istrikto sa pagkukontest ng mga motorista, lalo na kung kita naman ang mga rason kung bakit nagkaroon ng tila violation. Kung ganyan, narito ang mga paliwanag ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Don Artes. Meron din po kaming ilo-launch na app, yung May Huli Ka app na dati kung saan pwede niyong i-verify yung kung may huli ka talaga. Tapos po may information drive naman po tayo kung saan babayaran yung pong contest mechanism, hindi naman po tayo strict dyan.
So, we're not strict regarding contest. Meron din po Bahagi yan mga kabombo ng mga paliwanag ng chairman ng Commission o ng Metropolitan Manila Development Authority na si Chairman Romando Don Artes, kaugnay pa rin ng inilunsad na no contact apprehension policy ng kanilang tanggapan. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa ating mga balita dyan sa Ilocos Norte, nakapagtala ho tayo mga kabombo ng intensity 4 or 5 na pagyanig dito sa Makati City ngayon lamang habang tayo ay nagbabalita. So antabay po tayo sa mga latest information sapagkat ito, ulitin ko, nasa intensity 4 or 5 ang initial ho na na-detect ng atin hong data gamit ho dito sa Bombo Radio Philippines. We are just waiting for the official statement from the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Pero ito mga kabombo, just to give you an idea, talaga hong yumanig yung mesa na atin hong nasa harapan, nakita natin yung paggalaw. And of course, dun sa mga matataas na matatayog na gusali dito sa Makati, nakakatanggap na ho tayo ng impormasyon na nagkaroon ng advisory na bumaba yung mga nasa gusali o bilang bahagi ng mga pag-iingat. Antabay ho tayo sa mga update hinggil dyan sa naturang malakas na pagyanig sa Metro Manila. Tungo na tayo dyan sa parte ho ng Ilocos Norte. May mga iba pang rehiyon, humahabol na rin ang paghakot ng gold medals sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2025. Kuha tayo ng update mula kay Bombo J. Agnir. Yes, Bombo Dennis, isang panibagong tagumpay ang naitala ng Region 11 sa Palarong Pambansa matapos masungkit ni Mitchell Ann Gonato ang gintong medalya sa triple jump girls secondary category. Ito na ang ikatlong gintong medalya ng Davao Region sa taunang palaro. Emosyonal si Gonato sa kanyang pagkapanalo. Aminado siyang hindi niya inaasahan ang tagumpay matapos ang lahat ng hirap na kanyang dinaanan sa mga nakaraang buwan ng matinding pagsasanay. Ayon sa kanya, ito na ang ikatlong beses niyang sumali sa Palarong Pambansa at ngayon lang niya nakuha ang inaasam na panalo. Ibinahagi rin niya na ang kaniyang ina ang nagsilbing inspirasyon niya sa laban, lalo na ngayon ito ay kagagaling pa lamang sa operasyon dahil sa bato sa kidney. Bilang gantimpala sa kanyang tagumpay, maliban sa gold medal na makukuha sa palaro, inaasahang makakatanggap si Gonato ng 45,000 pesos mula sa Region 11, 11,000 pesos mula sa kanilang lokal na pamahalaan at 10,000 pesos mula sa kanyang paaralan. Buong pusong sinabi ni Gonato na ibibigay niya ang lahat ng premyo sa kanyang ina bilang pasasalamat at tulong sa kanilang gastusin sa pagpapagamot. Ating pakinggan at panoorin ang pakikipanayam ng Bombo Radio Philippines kay Mitchell Ann Gonato. Happy po dahil ang dami ko mong pinaghirapan na training tapos nakuha ko pong mag-gold. Yung training ko po, napakahirap po dahil yung nagpo-focus ka sa isang event po, yung iniiyakan mo na event, di ko akalain na mag-gold dito. Pang 3 na po ngayon, hindi po ako nanalo noon sa Cebu dahil hindi ko po kabisado yung
event na to. Tapos, nagbalik ako, nag-training ako ng triple jump. Nag-focus ako sa triple jump. Yung mama ko po, nandiyan po yung coach ko. Thank you, coach. At kay kuya. Man, naka-gold na ko. Samantala, 2 naunang gintong medalya rin ang nasungkit ng Davao Region sa larangan ng chess elementary girls sa pamamagitan ni Hana Yu Segura at Alexi M. Timkang at sa table tennis elementary boys team ni Franz Eco A. Apolonio, Stanley Ceballos, Francis Carl Reyes at Crix Braille Sagario. Sa kasalukuyan, nasa ika-8 na pwesto ang Region 11 sa partial at unofficial na talaan ng medalya sa palarong pambansa 2025. Maliban sa gold medals ay mayroon ring silang 3 silver medals at 4 na bronze medal. Patuloy ang pag-asa at dedikasyon ng mga atleta mula sa Davao Region na makapagdadala pa ng karangalan sa kanilang rehiyon. Bombo J, nais ko lang malaman ano yung mga kasalukuyang yung mga ongoing events na kumbaga maaaring subaybayan sapagkat meron talagang mga specific na mga events kung saan yung bawat rehiyon doon sila kumbaga nag-e-excel lalo na kung halimbawa mga swimming events magagaling diyan may mga particular regions. Para lamang sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, ano yung mga nakahanay ngayong araw na mga malalaking events dyan for medal round, Bombo J? Yes, Roger and that, Bombo Dennis, ngayong araw ay talagang inaabangan din itong football dito rin sa Ferdinand Edralin Marcos Stadium kung saan ang Eastern Visayas ay isa sa mga inaabangan dito dahil sila yung naging defending champion noong nakaraang taon sa nasabing event, Bombo Dennis. Maliban rin dito, doon din sa basketball ay marapit ng maitala kung sino yung maglalaban sa mga semifinals. Dahil ngayon ay tinatapos na lamang yung mga preliminaries at bukas ay inaasahan na nasa semifinals na itong mga iba't ibang regions na naririto ngayon sa Ilocos Norte at kanina lamang nakapanayam naman ulit natin yung National Capital Region na defending champion din ng nasabing sport at sinabi nila na gagawin nila lahat ng kanilang makakaya upang sa gayon ay makamit muli yung back-to-back champion. Maliban dito, isa rin sa mga inaabangan itong Bicol Region sa volleyball naman, Bombo Dennis, dito sa bayan ng Bacara, Ilocos Norte, kung saan sila yung talagang namamayagpag ngayon at talagang sila yung talagang hindi natatalo. Kumbaga sila yung diretso at wala pang nai-record na talo ngayon taon ng palarong pambansa. At maliban dito, mamayang hapon din ay may mga asahan na mga athletic event na naman dito sa Ferdinand Edralin Marcos Stadium kung saan kaninang umaga ay meron nang nangyaring qualifying round at mamayang alas 4 ay dito muli ay gagawin yung 200-meter run final round ng girls elementary category. Gayon din yung javelin thrown at 200-meter walk kung saan itong mga sport na ito ay mga nasa final round na, Bombo Dennis. At kung titignan natin yung nakapasok na medalya ay total gold medal na 67% or 67 total gold medal. At ito ay kabuuan na ng 15.9% na gold medals dito sa Palarong Pambansa 2025. Kaya aasahan natin na sa mga darating na oras ngayong araw at bukas ay talagang mas mahigpit pa yung magiging laban ng iba't ibang rehiyon at dito ay makikita natin kung sino na yung mga makakukuha ng mga iba't ibang gold medals sa iba't ibang patimpalak, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat Bombo J at mag-ingat kayo dyan. Yan muna ang latest update mula rito sa probinsya ng Ilocos Norte para sa special coverage ng Palarong Pambansa. Bombo J. Agnier para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ng binabanggit natin kanina, tumpak yung atin hong initial data na nagsasabi na nasa intensity 4 to 5 sapagkat 5.1 magnitude ang nai-record ho ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology batay sa kanilang Earthquake Information Number 1. Ito mga kabombo ay naitala alas 12:17 ng tanghali. At ito ay 5.1 magnitude na may lalim na 6 na kilometro lamang. Alam nyo mga kabombo, habang mas mababaw yung pinanggalingan ng lindol, mas ramdam ho ito ng atin hong mga residente na posibleng maapektuhan. At ang lokasyon, natukoy ho ito sa layong 24 na kilometro dyan sa hilagang kanluran ng General Nakar sa lalawigan ng Quezon o halos kapitbahay lamang ng Metro Manila yung area ng pinagmulan o yung epicenter ng naturang pagyanig. Kaya ho naman ay naramdaman ito ng may kalakasan dito sa Metro Manila. Pero ang sentro ay dyan ho sa bahagi ng General Nakar sa probinsya ng Quezon. Patuloy ho tayong tumutok para sa mga development. Kung mayroong mga pinsala na naitala sa ilang mga lugar ay atin hong iuulat agad sa pinakamabilis na paraan. Antabay mga kabombo at mga ka-Star Nation. Samantala, Bombo International News. Tinuligsa ng North Korea ang plano ni United States President Donald Trump na magkaroon ng Golden Dome missile shield na naglalayong ma-weaponize ang kalawakan. Kaugnay nito, nag-issue ang Foreign Ministry ng North Korea ng isang memorandum kung saan tinawag nito ang sistema bilang napakadelikadong inisyatibo na naglalayong magbanta sa estratehikong seguridad ng mga nuclear weapon states. Inakusahan din ng North Korea ang Estados Unidos ng pagiging desperado na ma-militarize ang outer space. Dagdag pa nito na ang plano ng United States na magtayo ng bagong missile defense system ay ang punot dulo umano ng pag-usbong ng pandaigdigang nuclear at space arms race sa pamamagitan ng pagsibol ng security concerns sa mga nuclear weapon states at gawing isang potensyal na nuclear warfield ang outer space. Maliban sa North Korea, nagpahayag din ng mariing pagtutol ang China sa plano ng Amerika at inakusahan ng pagsira sa global stability. Nauna nang inanunsyo ni United States President Donald Trump ang mga bagong detalye at inisyal na pagpupondo para sa missile shield system noong nakalipas na linggo at sinabing napakahalaga nito para sa tagumpay at survival ng kanilang bansa. Samantala, sinimulan na ng Gaza Humanitarian Foundation, isang grupong suportadong ng Estados Unidos, ang pamamahagi ng pagkain sa Gaza nitong Lunes sa gitna ng matinding airstrikes ng Israel na pumatayan sa hindi bababa 45 katao. Ayon sa Gaza Humanitarian Foundation, unti-unting dadami ang truck ng ayuda sa mga susunod na araw. Subalit tinutulan naman ng United Nations ng operasyon habang tinuligsa ng Hamas ang sistema bilang gamit ang pagkain na bilang sandata ng digmaan. Kabilang sa mga nasawi ang mga lumikas na Palestinian na nagkukubli sa isang paaralan doon sa Gaza City. Kinumpirma ng Israel ang pag-atake at iginiit na ginagamit ang gusali ng Hamas, ngunit itinanggi nito ng mga nakaligtas. Samantala, tumanggi naman ng Israel sa ulat na pumayag ang Hamas sa isang US-backed na kasunduan ng tigil putukan at pagpapalaya ng mga bihag. Ayon sa Washington, patuloy silang nagtutulak ng ceasefire sa gitna yan ng malawakang pagkasira at banta ng tagutom sa Gaza. sa ibang balita naman, nananatili pa rin sa Pilipinas ang umano'y utak sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng Koreano na si Ji Ik-jo. Anya sa data ng Bureau of Immigration, partikular na ng kanilang tagapagsalita na si Dana Sandoval. Nasa bansa pa rin ang dating pulis na si Police Superintendent Rafael Dumlao III at huli itong bumiyahe noon pang 2024. Kasalukuyan din anya na umiiral ang hold departure order. Ibig sabihin, kung mayroong pagkakataon na dadaan sa paliparan si Dumlao, ay agad itong madidetect ng kanilang sistema. Bagamat hindi pinagbabawal ng naturang order ang isang individual na bumiyahe, ngunit ito umano ay mabisang paraan upang ma-detect ang kanyang paglalakbay kung meron man. At ito ay may layunin
na hindi makatakas ang isang individual sa kanyang mga kinakaharap na criminal charges. Inihayag pa ni Sandoval na agad nilang ipaparating sa mga kinaukulang otoridad kung sakaling mamataan man si Dumlao sa limang pantalan o kaya ay paliparan na saklaw ng Bureau of Immigration. Star Nation na Department of Transportation at Toll Regulatory Board nakikipag-ugnayan na sa operator ng Skyway para sa libreng toll fee sa pagsisimula iyan ng EDSA rebuild. Ito naman ang Metropolitan Manila Development Authority nililinaw ang magiging proseso sa pag-contest ng mga drivers kung mahuli man sa NCAP. Narito ang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotonera. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Transportation sa Toll Regulatory Board para tukuyin ang mga posibleng hakbang na makatutulong sa pag-agapay sa inaasahang pagkalugi ng kumpanyang mayari ng Skyway System bunsod ng planong pansamantalang libreng toll fee sa piling bahagi ng Skyway Stage 3 habang isinasagawa ang konstruksyon para sa EDSA Rebuild Project. Ayon sa Department of Transportation, nauunawaan nila na ang pansamantalang pagsasaayos na ito ay maaaring magdulot ng pagkalugi sa operator ng Skyway. Bilang tugon, pinag-aaralan ng Department of Transportation at Toll Regulatory Board ang mga opsyon upang mabigyan sila ng kaunting ginhawa, kabilang ang posibilidad na pagpapalawig ng kanilang concession agreement sa pamahalaan. Inaasahan ng departamento ang pagkakaroon ng bayanihan kasama ang mga pribadong sektor upang kahit papano ay mapagaan ang pasanin ng mga motorista at pasahero habang patuloy na pinagbubuti ang EDSA. Ang Toll Regulatory Board sa tulong ni SECMANI, ng DOTR at ng iba pang ahensya ng gobyerno at sa tulong na rin ng San Miguel Corporation, gagawin nating libre ang toll sa Skyway Stage 3. Yung segment lang kung saan ididetour yung mga sasakyan na hindi na sila kailangan dumaan ng EDSA, aakyat na lang sila sa Skyway. No? So, ipa-finalize na natin yan in the coming weeks and months kasi hindi pa naman yan kailangan gawin now kasi magmo-mobilize pa lang naman ang DPWH. Pero kapag nagsimula na yung kasagsagan ng construction, maybe in a month or so, sometime maybe in July or August, yan, magsisimula na tayong maglibre ng toll sa Skyway. Samantala, sa iba pang balita, nilinaw ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes na may contest mechanism pagdating sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ito ay kasunod ng pangamba ng publiko na paano kung hindi ang mismong may-ari ng sasakyan ang nahuli at ipinadrive lang ito. Ayon kay Artes, kailangan nilang magpasa ng affidavit na magpapaliwanag sa sitwasyon at dapat may kopya ng lisensya. Anya, ito'y kakailanganin ng hearing upang matiyak na hindi talaga siya ang driver na nag-violate. Dagdag pa niya, hindi na makakaya kung lalagyan pa ng facial recognition feature ang AI cameras na ginagamit sa NCAP. Meron naman po kaming mechanism na pwedeng i-contest or i-clarify ng vehicle owner yung huli at ma-charge sa driver yung violation. Kailangan lang po mag-file sila sa amin ng affidavit na si A ang nagmamaneho nung time na nag-violate. Ito po yung copy ng lisensya niya, naka-attach. At pero dapat po may affidavit din ng driver admitting na siya ang nagmamaneho para maiwasan po yung pag-coerce sa driver at yung paggamit sa kanila as fall guy. At yan po will require a hearing to make sure na hindi po naaargabyado naman yung mga drivers po natin. Kung mag-employ pa po kami ng facial recognition, parang masyado na pong stretch yan. Mula sa MMDA Office, lungsod ng Pasig, para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, nangangamba ang ilang business community at consumer rights advocates pati na ang ilang mambabata sa naging pasya ng Bureau of Immigration na payagan na makapagpiyansa ang 3 Chinese national na inaresto noon pang Enero ng taong 2005 dahil sa umano'y operasyon ng online scam sa Parañaque City. Ang pagpapalayaan nila sa mga foreign suspect kahit na may matibay na ebidensya ay maaaring maghatid ng maling mensahe at lalong magpahina sa kampanya ng gobyerno kontra sa cybercrime at syndicated fraud. Ang immigration order na nagpalaya sa mga dayuhan na sina Wang Kixin
at Chen Jiangzong at Lu Xiangfeng ay aprobado at pirmado ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado. Noong nakaraang January, mga kabombo, ay sinalakay nga ng mga operatiba ng Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation ang isang opisina sa R1 Ranch Corporation Center L2 sa Asiana City. At dito mga kabombo ay nasa kote sina Wang, Chen at Lu na sinasabing nagpapatakbo ng online scam operations na target naman ng mga biktima o ang mga biktima sa ibang bansa. Nadiskubre ng mga otoridad ang mga desktop computers na may laman umanong mga scripts para naman sa romance scam at investment fraud, pati na ang cryptocurrency scam. Nagtangka pa umano na manuhol ng 3.6 na milyong piso ang mga pinaghihinalaan doon sa mga operatiba upang sila ay pakawalan. Gayunman, itong nakaraang Mayo 7 ay pinayagan ng Bureau of Immigration ang mga pinaghihinalaan yan na makapagpiyansa sa bisa ng kanilang petisyon. Katwira naman ng Bureau of Immigration, dinismiss na ng korte ang criminal case laban sa tatlo at pwede na raw sila na makalaya habang hinihintay ang resolusyon ng kanilang deportation case. Sa kabila nito ay ginigiit ng ilang mga concerned agencies at ng mga observers na hindi tama na mapalaya agad yung mga dayuhan na sangkot sa malawakang scam operations. Sabi nga nito, ay importante ang pagpapakita ng matibay na paninindigan ng gobyerno sa mga ganitong kaso upang protektahan ang publiko at mapagtibay pa ang integridad sa isyong pangsiguridad ng ating bansa. Ito namang presensya ng mga barko ng China ay maagang nagpakita sa paglalayag ng ating coalition dyan sa West Philippine Sea. Ang Philippine Coast Guard naman na nanatiling naka-asiste sa MV Kapitan Felix Oka. Nasa linya live sa West Philippine Sea si Bombo Grant Hilario. Nagpakita at nagparamdam na agad ang bansang China sa paglalayag ng ating coalition sa misyon nitong kapayapaan sa West Philippine Sea. Baga pa lamang ay namata na ang mga barko ng China Coast Guard na siyang atin nasaksihan mismo habang lulan ng barkong MV Kapitan Felix Oka. Kung saan, bago mag alas 8 pa lang ng umaga ay agad na natuklasan ang pag-aligid ng isang barko ng China. Habang wala pang kalahating oras na nakalilipas ay bumungad naman ang isa pang barko ng China Coast Guard na tila'y umaaligid at minamanmanan ng kilos ng barko. Kaya't base sa radar ng barkong ating kinasasakyan, natuklasan at nakumpirma ng kapitan nito ang mga barkong ito ay China Coast Guard ng 3036 at 21549. Ang lokasyon ng mga barkong ito na siyang ating nasaksihan ay may layong 3 nautical miles at 5 nautical miles mula sa MV Kapitan Felix Oka. Dagdag pa rito ay nagkaroon at naganap din na kanina lamang ang mga radio challenges sa pagitan ng Pilipinas at bansang China na siyang umaangkin sa teritoryo ng bansa na West Philippine Sea. Ngunit gayunpaman, ang mga pangyayari at tagpong ito ay inaasahan naman na ng atin ito koalisyon. Paliwanag kasi ni Rafaela David, mission commander ng naturang koalisyon, na ganito rin ang kanilang mga naranasan sa nakaraang una at pangalawang misyon na isinagawa. Kaya't ganoon na lamang ang kanyang paninindigan na ang paglalayag na ito ay siyang kanilang ipagpapatuloy pa rin. Ngunit paglilinaw niya na hindi nila isinasantabi at binabaliwala ang kaligtasan ng bawat isa, lalo na pati ng mga sibilyang individual, volunteers at miyembro ng media na lulan ng barko. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig at paliwanag ni Rafaela David, mission commander ng atin ito coalition. We expect naman that, of course, just in the first and second mission, posibleng may shadowing, posibleng may radio challenge, pero klaro naman sa atin na tayo yung marapat na nandun. So tuloy lang tayo. So long as ang assessment natin ay safe and secure pa rin, we proceed as planned in conducting concert at sea sa Pag-asa Island or sa ating exclusive zone. So tuloy lang tayo. Sa kabila nito, Bombo Dennis and Bombo Joy, umaasa ang atin ito coalition na may sasakatuparan sa pagkakataong ito ang planong SIG Concert for Peace and Solidarity. Dito yan sa pinagagawang teritoryo ng bansa o West Philippine Sea. Kung saan, nakatakda itong gawin bukas ng Miyerkules sa ganap na alas 9 ng umaga habang nasa gitna ng karagatan o partikular ng Pag-asa Island. Sa ngayon ay lulan pa rin tayo ng barkong Kapitan Felix Oka
habang nakantabay at nakabantay sa kung ano pang posibleng mangyari at gawin ng bansang China sa pagpapatuloy ng naturang misyon. Ang mga barko naman ng Philippine Coast Guard ay nananatiling nakabantay at umaasiste sa paglalayag ng MV Kapitan Felix Oca na may misyong makapagdaos ng konsyerto sa Pag-asa Island, West Philippine Sea. Okay, Bombo Grant. Live. Yes, Bombo isang Dennis. tanong lang, Bombo Grant, ano? Kumusta yung kalagayan ng karagatan natin habang kayo'y naglalayag? Kumusta ang kondisyon sapagkat mahalagang konsiderasyon ito para makarating ng maayos yung ating civilian convoy doon sa kanilang destinasyon? Bombo Dennis, sa ngayon ay payapa ang sitwasyon dito, yung lalo na yung alon ng karagatan dito sa West Philippine Sea. Bagamat kanina ay naramdaman natin at umulan o umambon ng bahagya dito sa ating paglalayag. Ngunit hindi ito nagtagal at tumirik at suminag muli ang kaarawan dito sa bahagi ng karagatan ng West Philippine Sea. Bombo Dennis. Bombo Grant, nakuha ba natin yung initial reaction ng ilang mga local and international artists knowing na mayroon nang umaaligid dyan ng mga China Coast Guard? Siyempre, from the very beginning, alam nila yung purpose ng concert, mapayapang concert, and oo, na-secure yung kanilang seguridad, na-assure yung kanilang security dyan. Pero iba pa rin yung pagiging nakita nila firsthand, yung visibility ng China Coast Guard. Ano yung nagiging reaction nila dyan? Bombo Jai, no, kanina pagpataka ng alas 8 kanina umaga nang makita at matuklasan niya yung pag-aligid ng dalawang barko ng China Coast Guard. Nandito yung mga Filipino artists at international artists na siya ng mga naging panatag naman ang kanilang kalooban na sapagkat siniguro naman ng atin ito coalition na ang paglalayag nito ay prioridad pa rin ang kaligtasan ng bawat isa. Sa katunayan niya, no, Bombo Jai, sa tingin natin at pagantabay dito sa naturang barko ay kasama din sila na tumingin o sumipat sa kung nasang lokasyon niya ba yung sinasabing China Coast Guard. Bombo dyan. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Grant. Mag-ingat kayo dyan. Live mula dito sa karagatan ng West Philippine Sea, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, itong patas, mabilis at malinaw na pagpapatupad ng no contact apprehension policy iginiit ng ilang senador. Ang Metropolitan Manila Development Authority kinalampag ng Pangulo ng Senado. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo J. Sigalvez. Kinalampag ni Senate President Francis Chis Escudero ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na magkaroon ng patas, mabilis at malinaw na pagpapatupad ng Non-Contact Apprehension Policy o NCAP upang maibsan ang mga agam-agam hinggil sa implementasyon ng programa. Ayon kay Escudero, mahalaga na matanggal sa isip ng mga motorista ng NCAP ay isang paraan lamang para kumita ang MMDA o ang gobyerno. Dagdag pa ni Escudero, dapat din agad natugunan ng MMDA ang mga suliranin sa lane markings, traffic lights at signages dahil itong batean ng maraming paglabag at paghuli. Ikinabahala rin ni Escudero ang hinaing na ilang motorista hinggil sa patas na paraan ng paghuli at kung masusunod ba ang due process. Isa sa mga isyong inilutang ay kung mabilis na may papadala ang notices of violation. Batayan niya sa ulat mula sa MMDA, maaring matagalan dahil sa mga posibleng kaharaping problema sa pagpapadala ng notice. Kaya dapat anyang idaan sa emails ang mga notice kung available ito sa kanilang sistema para mapabilis ang proseso. Samantala, sinabi naman ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian nang muling pagpapatupad ng NCAP ay dapat na may kasamang malino ng mga mekanismo upang maiwasan ang kalituhan sa hanin ng mga motorista. Git ng senador, bagamat makatutulong ang teknolohiya sa pagpapatupad ng batas trapiko at sa pagpapalaganap ng disiplina, hindi ito dapat maging dahilan upang baliwalain ang due process o papanagutin ang hindi makatarungan ng mga responsabling motorista. Samantala, sa pagdinig naman ng Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senator Raffy Tulfo, ipinaliwanag naman ni MMDA Traffic Enforcement Group Victor Maria Nunez ang proseso ng paghuli sa mga lumalabag ng motorista sa gitna ng pagpapatupad ng NCAP. Pag na-capture po, yung sistema ng MMDA, pag na-capture ka ng CCTV namin, dadaan po siya sa validation review na isang manual po yan, tinitingnan ng aming mga tao manually
yung pagkakahuli ng CCTV. Doon po i-invalidate or i-validate. After that, pag na-validate, dadaan na naman po siya sa another approval, isang supervisor to see kung tama ang citation na nilagay and corresponding penalty. After that, tsaka lang po pipirmahan at ipapadala yung notice of violation sa registered owner. Since interconnected po ang MMDA at LTO, nakikita po ng MMDA yung database, ang pag nilagay ho namin yung plate number, appear po yung details ng registered owner ng vehicle, and then dun ho namin ipapadala ang notice of violation via PhilPost. Ayon pa kay Nunez, pinoproseso ng pagdaragdag ng CCTV na may AI capability. Dagdag nito, dahil sa pagpapatupad ng NCAP, target ito na mabawasan ang pakikialam ng enforcers sa mga motorista at tanging notice of violation na lamang ang matatanggap ng mga lalabag na motorista. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Itong si Interior Secretary John Vic Rimulya ay kumpiyansa sa napili ng Pangulo bilang susunod na pinuno ng pambansang pulisya. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Bea Pinisa. Kumpiyansa sa Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya na isang excellent choice ang napili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para maging susunod na hepe ng Philippine National Police. Sa isang panayam mismo si Rimulya ang nagkumpirma na nakapili na ang Pangulo ng bagong lider ng pambansang pulisya bilang matatapos na ang termino ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa Hunyo 7 ng kasalukuyang taon. Ani Rimulya, very qualified, very dynamic at malinis ang track record ng napili ng Pangulo na dahilan para matawag ng kalihim na isang excellent choice ang naging desisyon ng Pangulo. Kasunod nito ay hindi naman na muna pinangalanan ng kalihim ang susunod na hepe at inihayag na hintay na lamang ang magiging anunsyo ng Pangulo sa mga susunod na araw tungkol dito. Ang importante dyan, people feel safe. That's the only metric that matters. Yan na naman ang importante. Kung sabihin nila, nabasa tayo ng solution, tayo efficiency, pero ang tao na tabaga, wala yun. Dapat connected siya. Sabihin ng PNP na mababa ang right volume, the safer, the people should do it. Iba na kung nag-usap na kami, pero na siya nabili. Okay, hindi na lang natin. Excellent. Very qualified, very dynamic, good track record. Samantala nauna na dito ay pinayuhan ni Rimulya ang susunod na hepe na dapat ay mayroon ng established na mission at vision ng PNP at mas mainam anya kung mayroong iisang continuing vision ang kanilang hanay para hindi pa iba-iba ang direktiba, programa at reforma na ginagawa sa loob ng organisasyon. Ito sana ay sundin sa mga susunod na taon kahit sino pa man ang magiging susunod na hepe ng PNP. Kailangan natin merong continuing vision na may buy-in ng lahat ng PNP as the years go by. Ngayon kasi paiba-iba. My goal is that isa na lang ang mission statement, isa na lang ang directive, isa na lang ang direction, no matter who the chief PNP is. Matatandaan naman na kumpiyansa rin si Marbil na kahit sino mula sa kanilang hanay ay kayang pamunuan ng PNP dahil ang mga toan niya ay trained lalo na sa ilalim ng kanyang liderato. Tiwala siya magiging maayos at maganda ang magiging pamamalakad sa loob ng organisasyon kahit sino man ang mapili para sa kanyang maiiwan na posisyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Pinisa nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Palarong Pambansa 2025 Updates mula sa Bombo Radio. Ito mga kabombo, yung coach at mga magulang nitong si Miko Bilyaran ng Bacolod City ay proud sa 3 taong sunod-sunod na paghakot ng gold medal ng kanilang anak para sa kanilang rehiyon. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Bacolod. Nakuha ng Western Visayas ang gintong medalya sa 110-meter hurdle secondary boys sa pagkapanalo ni Miko Villarán ng Negros Occidental. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Coach Miguel Arca, si Villarán rin ang nanalo sa nasabing kompetisyon mula sa Palarong Pambansa 2023 hanggang sa ngayon.
Ayon dito, hindi lamang 3 beses na sunod-sunod na nakuha ni Villaran ang gold medal, ngunit nalampasan rin ito ang kanyang record noon. After seeing the trials, nakita ko na pero in God's willing and perfect timing, we claim it. Sabi ko, ito na yung ang takang oras. With God willing, he will take the gold and took the record. Laking tuwa naman ng mga magulang ni Mico Villaran sa nakamit na tagumpay ng kanilang nag-iisang anak. Si Villaran ang residente ng Hacienda Bacong, Barangay Matabang, Talisay City at taga-aaral sa Ramonito Maravilla National High School sa Barangay Estefania, Bacolod City. Ayon sa kanyang inang na si Ami Villaran, noong maliit pa ay masakitin na bata si Mico, ngunit laking pasalamat nila na pumasok sa sports ang kanilang anak at tuluyang naging maganda ang kanyang kalusugan. Samantala, ayon naman sa ama na si Ernie Villaran, halos isang beses lang kung umuwi si Mico sa kanilang bahay, ngunit kanila na lang itong iniitindi. Dagdag pa nito, proud sila sa lahat na naabot ng kanilang nag-iisang anak. Siyempre, masaya dahil nakuha yung 3 gold every year ng cricket na bungang paghirap yan ang araw-araw sa training niya sa kanilang eskulahan. Pagbutihin niya pa yung pag-training niya at saka pag-aaral niya para makamit niya yung pangarap niya. Ang masasabi ko lang sa anak ko na hindi sila umuwi dito sa bahay sa isang linggo, isa lang. Kaya namin yan, Mick. Mag-aaral ka lang ng mabuti at saka pagbutihan mo lang yung training mo. Kaya nandito naman kami ng mama mo. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Denver Quijado para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Ito ring magulang ni Krisha May Taharos, proud na proud sa pagkakasungkit ng gintong medalya at sa karangalang dinala nito sa Eastern Visayas sa nagpapatuloy na palarong pambansa 2025. May mga detalye dyan ng Bombo Radio Tacloban. Dagdag pa ng hindi maitago ang iyak at pagpapasalamat ng magulang ni Krisha May Taharos nang masungkit nito ang unang gold medal ng Eastern Visayas sa palarong pambansa 2025. Ikinagulat ni Rachel Sabando, ina ni Krisha May, ang balitang napanalunan ng kanyang anak ang gintong medalya sa kategoryang Secondary Girls 3,000 meter run sa palarong pambansa na patuloy na ginaganap ngayong araw sa Ilocos Norte. Ayon sa kanyang ina, si Krisha ay isang batang palaban at agresibo na kahit anong hamon o pagsubok sa buhay ay hindi kailanman sumusuko. Aniya, determinado talaga ang kanilang anak na maabot ang kanyang pangarap na magwagi ng gintong medalya. Dagdag pa ng kanilang pamilya ay tila isang comeback ang tagumpay na ito para kay Krisha May. Una siyang sumabak sa parehong kompetisyon noong 2024 sa Cebu kung saan nasungkit niya ang pilak na medalya. Ito ang nagsilbing inspirasyon upang bumalik siya ngayong taon at makamit ang mas mataas na karangalan. Sa murang edad na 13 ay kamangha-mangha ang naabot ni Krisha May. Siya ay estudyante ng Tanawa National High School at papasok na sa ika-9 na baitang. Kilala rin siya sa kanilang lugar bilang isang masunurin at mabait na bata. Hindi naman maitago ng kanyang mga magulang ang kanilang labis na kasiyahan at pagluha sa tagumpay ng kanilang anak, lalo't ang kanilang pamilya ay nabubuhay lamang sa pamamagitan ng pangingisda. Ayon pa sa kanyang ina, napahanga rin daw ang kanyang kapatid na isa ring atleta at minsan nang nagwagi sa mga paligsahan. Plano naman itong sundan ang yapak ni Krisha sa larangan naman ng palakasan. Makikita sa dingding ng kanilang bahay ang samut-saring medalya na napanalunan ni Krisha May mula sa iba't ibang kompetisyon na kanyang sinalihan. Sabi nga ng kanyang mga magulang, tuwing nakikita nila ang mga medalya ay lalo silang nabibigyan ng inspirasyon na ipagpatuloy ang pagsuporta sa kanilang anak na ngayon ay isang ganap na gold medalist at naghahanda para sa mas malalaking kompetisyon na tulad ng Olympic Games. Masaya po ma'am nga naka-gold, nanalo po siya sa palarong pambansa. Ako sa kanya. Ang sinasabi ko po lang sa kanya, magdasal siya sa Panginoon at magtiwala lang sa coach niya, sumunod sa mga utos kung anong sasabihin ng coach niya. At saka po, yung ano ko lang sa kanya, huwag niyang pabaya yung sarili niya. Yung anong... Tubig, yung ano siya, may... Tubig. Tin. Ako po, ma'am, hihirapan po. Tuwing nanonood pa ko ng live kasi init at pagod. Mga training niya, ma'am. Paghihirap. Gusto ko po makatulong. Ay, mahirap.
Para lang daw tayo sa kahirapan. Ang bahagi ng pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban sa ina ni Crishamita Haros, Rachel Sabando. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ansho. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaring matunghayan ito sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok o kaya ay Facebook Live. Sa bahagi ng Mindanao ay matutunghayan ang ating mga programa sa pamamagitan ng Bombo Radio and Star FM stations. Nariyan sa Davao Region ang Bombo Radio Davao and of course ang Star FM Davao. Diyan naman sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. At sa Soc Sargent Region, nariyan naman ang Bombo Radio Jansan. Pero doon sa mga hiligay non-speaking sa parte ng Mindanao, para po sa inyo, Bombo Radio Coronadal. Para naman sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood na rin ang Bombo Radyong Malay-Balay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan, masusubaybayan ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Orasio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ko-hover, standby sa aton sila mga kabombo sa lugang mga balita kaga impormasyon. Hatagan naton sa nagakigo sining pagtamod karon ining pagbaha-baha sa pila ka mga bahin sang syudad sang Iloilo. Kay sa area sang tagbak sa distrito sang Haro, tagahawak to ya kuno ang tubigo. Madugay naman sini nila nga ginareklamo. Lakip na sila Dre Banwa, pilaman ka mga bahin sang syudad sang Iloilo, pila ka mga kabaranggayan ginabahaman. Ang iban sini wala pa yan nag-subside.
Check tauna si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Doon naanad na lang Bombot-Ham ang pila ka mga residente sa bangin ng Santa Rosa pagbakar Iloilo City. Ang mag-support ang tubig nga kung nag-ulan, nagadalom ang baha sa ilaman nga lugar. Kag may human Bombot-Ham sa ibang na mga kabumbong na tiyaga palabot ng pamensahe nga although mataas na ang adlaw, dali man sa bangin sa dagang Iloilo, mataas sa gihapon ang tubig sa ilaman nga lugar. Pag hindi lang man diri sa may syudad today dito mingani Bombot-Ham sa Banwa sa Leganes at napadayon man nga maka-experience man sa pagbaha. Although nga kagabi or though hindi man gid sila nga bilog na adlaw nagabaha diri or nagaulan atang mataas ang baha man kung sa aton yung pag-angutan isa man residente sa bahin man sa Santa Rosa sa Division sa may back para Iloilo City nga si Planet Amos yadrigin na payag na magod man sa mamulog nga pag-ulan nag-support ang tubig although nga may dumig quick pa siya Bombot-Ham sa may Taytay alag passport gidre sa main sa may Santa Rosa subdivision kay kagi nga abdan na ran okay naabdan naton dito man sa area nga ang mga kabataan nagapinalugo na lang dito sa may baha kay kung mahimo do pwede mo gid sa Malangoy Bombot-Ham kay tagahawak pag ang tubig baha dito man sa nasambutan man area and ang ibang dito nga mga balay is doon man ini sila makagwa bangod man nga lubog sa baha ang ilaman nga may lang ng ibang mga second floor pero ito yung nga lubong galo type ng balay malabot good sa baha kag wala ka gid mahimo kung di maubog ka Bombot-Ham so ang iba nga ginaobra diri nila ang may mga motor wala na inan nila ginasakyan wala nila ginapaandar pagwa na lang din nila ang motor galakat lang ini sila tapos kung may ara man nga naka-four wheels nga for example pasulod naga-reverse na lang ini siya pasulod Bombot-Ham kag kung may mga galabay nga salakyan agwa naman diri sa subdivision nagabalod ang tubig Bombot-Ham manang iban tong mga kabataan amo man ang ginabantayan kung may mga galabay bala nga mga salakyan dito man sila nagahinampang kay may balod and iban madalom-dalom kag dito man nagapaligo pero kay nagapahanumdum man diri sa aton gani hindi man lang diri sa siyudad sa Iloilo ang aton nga mga eksperto man diri sa Bayan City House Office nga hindi mag-ubog sa bangod kay kung hindi man nagahalin ining mga tubig baha man ini info na tanan and sino man diri gani kay Janet Ramos ang residente to nga na-interview naton nga isa man sa naga-contribute man kung nagabaha dito is or nagalapaw man to ang tubig dito sa may creek bangod man sa mga basura nga nagasupot kag hindi bala makagwa gilayon man sa creek sa drainage Bombot-Ham kay madamo sa basura or most especially di mga plastic na nagasupon man sa pila ka gulawaan sa tubig kag sa unhan gali dito is may construct nga dike dira Bombot-Ham do sakop na ini siya sang Buntatala Haro sila dito man sa mga pumuluyo dito sa area and padayon man dira ang construction kag madugay na nila nga ginareklamo although nga amo na ang sitwasyon kung wala man may kung wala man sila may mahimo apang ginapalabot nila ang ilaman diri nga concern but sunod diri sa ila base kung matapos dito ang dike connecting man dito sa may Esplanade base masulbar man ang problema man diri sa tubig baha nga naga-support man sa tubig o kung naga-support man sa ilang lugar and apart from that magluwas na mag-ubog sila madamo o sila sa sakit nga makuha man kaga amo pa lang ni gani isibong nga wala pa man opisyal nagsugod ang tig-ululan nga magbaha o mag-ulan lang sa pila ka oras gabaha baladayon diri sa bayan sa Iloilo amo ni nga naka-alarma or nagaka-alarma man sila para man sa ilang seguridad Bombot-Ham most especially nagalapaw kung gusto ako sa Taytay ang tubig man dira sa bahin sa Tagbakaro Bombot-Ham ibala naton ang aton ng interview kay Janet Ramos residente sa nga nasambitan man nga lugar. Kagabi gid ma'am. Ga-start siya kagabi. Ang sakto lang man siya pero sa kusog kayo ang iya nga nga kidlap. Pero plastada diri sa inyo ma'am kita to do grabe gid ang baha diri sakop sa inyo ma'am. Kululbaan man kay kung mag-continuous pagid ang ulan abot na gid dire sa sa Taytay gid abot gid ni siya dire pero first time nga mo ning kadalong baha sa inyo
Sa karon nga tuig, first time nga amo ni kataas. Pero tong nagligad nga mga kusog nga bagyo, taas pa gid abot gid siya dire sa Taytay gid ya. Ano ko na nakapalapit diri sa inyo kung ano ko na rason nga adong hinay ko sa tubig. Ang rason siguro kadamuan diri kay diri sa Taytay damo mga basura. Di nagaklag gid. O na construct na abot naman na dito sa city. Dito sa City Hardware. Contribute na ma'am. Nga Kaya sila daan ang day or bukas na siya. abre man na siya dira, ma'am. Kung kuan man na gyapon continuous pero ang magkuan gid basta may kusog nga ulan, gaamo gid ni kataas ang ang tubig niya. Pati sa balay ko yan. Te ang balay ko to sa underground, sulod gid eh. Dili kita to nakakanto ka to sa ilaw mo. Oo nang hindi gid nakaagi gani ang putsi dira okay, baba siya. Mabasa iya makina, so nag-atras gid siya. Mga tao din mo ning ginareklamo man sa bon. Ay, dugay naman eh. Ay, oo, dugay na ni siya nga sitwasyon nga gabaha gid man na dire. Kanang bal diri sa inyo nga lokal mo. Ate, ang amo naman na gina-start naman ginaayo naman dire kay may esplanade na. So, pag-abot na maabot na dire sa amon Santa Rosa, ate, mawala na siguro ning baha eh. Pero for the meantime, di umugubog sa baha. Oo eh. Dugay-dugay na nga inantos nga baha anay dire. Janet Ramos, Bumbagsan Residente, man sa nasambit ni Barangay. Although sa buong managhapon na alauna na sa hapon, dami sa gihapon ang nagapalabot ng dire sa mensahe nga hindi lang man dira sa bahin sa Santa Rosa sa Division sa Tagbak. Mayari man dire sa Kamalig, mayari man dire sa area ng City Proper. O pinapagid sa gihapon sa karate dire sa Silad sa Iloilo, ang madalom sa gihapon ibaha mayara na tag sa Buko sa dito sa may Santa Rosa, bugitong do na trutamaan man mangod kay di tagahawak dito ang baha man kung pasidod na gid mismo sa ilaman nga balay ay sa ilang nga lugar Bumbagsan. Alright, Titi. Si nanay to, bisa nagka-problema na sang ba, pero gayuhom pa siya yagyapon na bumbo poli, no? Anyway, I do believe nga pamati kag nagalantaw man subong sa aton sini nga Facebook Live ang taga Iloilo City Engineer's Office. Basi kung may mga declogging machine sila dra or kung pwede nila mabisitahan to para makita ang sitwasyon lantawon sini nila kunong mayo mga medyos posibles dira para nga maano niyo mag-subside ang tubig or kung sa diin sini nila ipalika. May lapit na dira nga daw suba-suba abi Bumbo Pao sa area. May ara Bombo Cham aw pag ginakabalak alila ang atoya ang sa may sulod, ang sa may karsada nga makita dira naton sa video nga nakuha dira naton sa aton nga live. Yes, halina ko na sa may lanit pag ang baha. Okay. And then may ari pag diri sa may do along na siya mo sang do river na siya Bombo Cham do creek na sa pakadto na sa Buntatala. Gaawas pag ina sa kuno kung magsigi-sigi ang ulan ti kagina. Kung usual days nga subong wala man gid tama katubig dira Bombo Cham pero taas sa gina pag pag kinakabalakaan nila basi masundan pag gid sang ulan karon sa gabi kung basi mag-awas na gid ang tubig dito sa may Taytay Bombo Cham pero nung mga kabataan magluwas dira delikado man kiti sila bisan ginahabala naman sa ilaman ng mga ginikanan na hindi mo mag-ubog sa baha kaya hindi mo man mga sigurado kung hindi naghalin kaya ang tubig ba color brown siya Bombo Cham pero ang ibang ginalangor kaya wala ka man dito or wala ka gid iban nga agyan kada mo lang ginang only exit and entrance mo man sa among lugar so ubog gid sa baha Bombo Cham. Ti amo na isa sa mga concern man da kag ipalabot naman iniya sa City Engineer's Office agud nga mabuligan ang mga pumuluyo kay why man niya kontra chimpo ni sa City Engineers dira kung may makita sila nga mga medyos posibles mamedyosan ini no sa aton sini nga mga kabumbo at the same time sakop an isang syudad no Tagbak distrito sang Haro Barangay Santa Rosa.
Yes, Bumbo-Cham. Santa Rosa Subdivision, Tagbak, Iloilo City. Okay, Santa Rosa Subdivision, na, Tagbak, Iloilo City. Alright. Oo, nag-try naton nga i-reach out man diri si Kapitan Kasagin, wala siya dito man sa may barangay hall, and then try naton makol do hindi gid malabpotan naman tido balita naton sa baha man to kuno sa ila, Bumbo-Cham. Alright. Sige. Anyway, Bumbo Pau, may rejoinder diri si Bumbuhana. Reports man ini from Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office. Makonsolidate ni para nga kung ano kaganogin man makadeploy isang ila sini iyang mga tinawo diri karon ang Iloilo City Engineers Office. Ini si Bombo Pau Pilipiliora para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Paulina Piliora sa imo sini iyang follow-up report. Rejoinder with the Bombo Hana Andasa. I-check ko man kay pilaman sa mga kabarangayan diri na record sang Iloilo City Disaster Risk Iloilo City Risk Reduction and Management Office. Na naman do nagadayos ang clutch tao. Anyway, i-check tani kung din pagid nga mga kabarangayan ang nagbaha-baha, may mga nag-subside na bala or may ara pa sa gyapon sang nagakabilin sini banwa nga may ara pa iya sang madalom sini nga tubig nga baha. Kag sa mga ginikanan, anhan yung gid sawayan yung ninyo sini magbataan di gid mag-ubog sa tubig baha. Magluwas gini mag-ubog sa tubig bahay ni puro paligo kay inang tubig man waway kita iya makahibalo kung sa diin inahalin, no? Kag kun dira man lang na iya within dira sa lugar nga nagtaas dira kay way sang gwaan sa aton sini nga mga kabumbo ang tubig dira diferensyado ang drainage system abi. For example sa isa iya ka makabig naton subdivision ti pigado ila sini nga drainage sa system ti mamroblema gid man ina sila. Now, sa mga kabarangayan diri sa mga household dira ti ara ginang presensya sang ilaga mo. Ang ilaga ang propasensya sa mga panyaga, ang ila sini nga higko kag ang ila sini nga ihi amo na ang cause sang balatian sini nga leptospirosis. No, kag ining leptospirosis makamamatay man ini nga sahi isang balatian kung hindi iya gilayon nga matatapan. Para nga malikawan ta ining balatian nga leptospirosis kag iban pa nga mga waterborne diseases ti hindi ginanay pagpaubuga, ini pagpanuguti nga magpaligo dira inyo sini magpataan sa tubig baha. Check ta si Bombo Hana Andasa sa yaman sini nga balita may kantanan sa sining pila ka mga kabarangayan diri sa syudad sa Iloilo, no, ang ginsulod sang tubig baha. Bombohana sa report, please come in. Bombo-Cham, wala sa gihapon naghupa ako ng subside ang tubig baha sa pila diri ka barangay, siyudad man sa Iloilo, and diri sa na-record sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office dira sa bahin sa dito sa Haro, dira sa may Tagbak and Barangay Kamalig. Na konsudiin man dira sa may Barangay Kamalig ni may pila man ka areas nga naglabot sa 5 feet actually ang ining tubig baha sa tuga man sa mamunog nga ulan kagabi, Bombo-Cham. Diri man sa bahin sa napaad may ara man nga nagapabilin nga lubog sa gihapon sa tubig baha, and diri ang pinaka-record diri ang amo ang pinakataas dira sa may area iagid sang Barangay Tagbak, Haro, Iloilo City. So dira man sa na-record mismo sa Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office, pila man ka mga barangay pa ang iba kagabi, just like there is may bahin na di sa city proper, ang Tanza, Timawa 1 and 2, kag Baybay Tanza, kag San Jose. Nga konsudiin man kag ginasan aga as of 7 a.m. nag-subside na iniiya Bombo-Cham. Yara man sa area man sa La Paz nga may haraman nga din baha, and but so far ang nasubungan nagapabilin amo ini ang sa may Tagbag and Kamalig sila pa ka barangay dira man sa may La Paz. So diri man ginapamangkot nato diri ang operations officer sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, Mr. Darwin Papa, kag iya diri ginapahayag Bombo-Cham nga possible nga ini tungod man sa mga drainage nga wala kayo kag mga nasupunan na kumbaga sa mga basura
iya sa may area siya sang Tagbak. And also man ang ining ginatawag man nga kayo nga creek dira man sa among area ang pinaka-apekto man sa resulta sa ining pagtaas gid katubig baha kung imagine na naton Bombot Siam kagabi pa ang ining mabudog na ulan but subong as of 12 no mayara sa gihapon sa mga areas nga wala pagid naghupa o nag-subside ang tubig baha. Actually ang ining Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office kag City Engineers Office patigayon man sang walkthrough buwas nga adlaw kaupod man diri ang bahin sang DPWH kag General Services Office sa pagpanguna man ni EJD Ravenna agud man nga masikyer na ang ining mga drainage nga nasupunan sa basura o kung ano pa ang mga guba sa ining mga dalanon natisigi-tigi pa ang pagbaha diri nga kada mag-ulan madugay gid ang pag-subside sang tubig baha. Yari bala katabati naton ang ining pahayagman ni Mr. Darwin Papa. Yes, actually we still have several barangays specifically sa Haro District nga up until now wala pa nakasubside ang tubig as per their last report. We have Barangay Kamalig, Barangay Tagbak, Lanit, and Barangay Bundatala areas. Muli ang as of this moment wala pa nakasubside. Another is we have in L98 and Balabago nga same man reported wala pa nakasubside but medyo mahinay lang ang pagpanaog sa tubig. Why is it sir nga amo ni sir ang dabo nga kadugay mag-subside even though nga kagabi pa sir ang pag-ulan? Yes, actually the team right now is conducting a assessment kay like ang apat ni kabarangay from Lanit down to Buntatala, Kamalig, Tagbak, and Lanit and Buntatala. Gina-check subong kung may effect ang current or ongoing construction sa Buntatala Creek nga kung saan gina-repair ni siya sa area sa Buntatala subong. And dira ang alagyan gid sang outfall sa mga waterways dira and there's a probability nga muna siya ang cause niya medyo mahinay ang pagpanaog sa tubig. Kagabi sir mga pilaman mahambalaton nga mapasugod ng ulan kapi may mga na-record kita sir diri ang pagbaha daw kabilugan gid nga syudad sa Iloilo or areas lang sir. Actually hindi siya kabilugan gid natabo. Overall sa city medyo minimal ang aton nga flooding amo man ni ang area sang Haro ang medyo nag-stay gid ang tubig. In some areas sa city proper mga may nagsaka man pero right after nga nag-stop ang pag-ulan nagpanaog din siya dayon. Sir, ang GSO GSO and the upod ang DPWH tomorrow do may pagatigayon nga walkthrough o kung pagpang-check sa mga drainage area sir sa ginabaha magaupod man kamo diri sir or ano ang aton nga reaction mo diri sir? Yes, actually right now we are conducting the initial assessment para gamito nila sa walkthrough nila tomorrow. Nabatian diri Bombot Siam ang pahayag naman sa operations officer sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. So ang na-mention nga walkthrough ang pagpapangunahan man sa City Engineers Office ni Mr. Joe Valera Mia, GSO Mr. Engineer Neil Ravenna, kag sa bahin sa DPWH. Agod man nga magpadulong sa ining una na nga pang-assess subong sa CDRMO nga areas nga ginbaha agod nga padulungan ang ining mga drainage o mga barangay mismo kung ano diri ang nakaapekto sa tuman kadalong nga baha nga madugay mag-subside. Bombot Siam. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. So ginako ni Mr. Darwin Papa nga mayara sang delay sa pag subside sang tubig. Kung anong nagakos ang delay buwas may patigayunon sining walkthrough ang General Services Office, Iloilo City Engineers Office, kag subong man ang DPWH, I do believe Iloilo City District Engineering Office day.
Inline sini sa linya naton si Mr. Joel Herasmia, ang Chief of Staff sa City Engineer's Office para sa pagtagban sang dugang sini iyang mga plano sa City Engineer's Office subong and buwas sining adlaw. Mr. Herasmia, sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bombuaray sa Udto, maayong hapon gid. Mayong ugto gid Bombo Champ no, kada mayong ugto man sa imo Tagpalamati. Yes, may mapipila pa ka mga kabarangayan as of this time, Sir Joel, nga sa gyapon ang tubig medyo mataas, nagbabaha tungod man sa pagbubo sa mamunog sining ulan kagabi. Anong inyo sining lihok sa bahin sang Iloilo City Engineer's Office, sir? Yes sir no, ang pagbabaha diri sa syudad no, medyo alarma na gid sa aton. That's why nga si Mayor nagpatawag na gid sang meeting, coordination meeting sa region nga DPWH. Kagkaina ara man ang taga District Engineering Office, nag-attend man sila kag ginistoryahan namon kaina sir ang pagbaha-baha diri sa syudad kung ano gid ang pinaka main problem gid sir. Sa may Santa Rosa do ay gikuno naga-subside to, Sir Joel, anong sistema kay Santa Rosa is isa ka subdivision ni ano, may problemado ila sini nga drainage system? Actually sir kaina no, ang dira nga part natalakay man namon kaina, isa dira nga nakita namon nga rason ang tungod sa construction sa mga esplanade ta subong nga do ang mga outfall sir natabunan sang wala na bala sir na kwan, wala bala na open kay tungod nga may esplanade nga mga construction sa kilid sang suba. So ang ila nga mga outfall do wala pa ma-open. So isa na kagina sir gintalakay ni Mayor sa taga-region nga dapat i-check ina sir nga mga part dira. Well, ang L98 ang tagbak ining buntatala kag lanit daw makabig taman iya nga usually ginabaha gimanada sila kun mag ulan-ulan and buwas may walkthrough kamo kuno, Sir Joel, anong plano naton by tomorrow? Actually sir ang amon yung walkthrough sa Wibis nga adlaw alas 8:30. Una mon sir ang diri sa may Huerban na La Paz going to Rizal Creek, isa man na nga ginabaha. So madala kami sa ara man si DPWH nga region kag district kag ang amon man opisina. Tapos amon na sir magabukas kami sang drainage, suhuto na sang drainage team, ang amon declogging team. Kung diin gid ang possible nga problema nga ang kada ulan kadlag ko sang drainage naton nga project sang DPWH nga gabaha Japon. All right. Sa subong ya sa Joel, anong activities naton regarding sa sining pagbabaha? May padulungan bala or may team kita nga i-deploy para nga mag-assess na nga daan sa sitwasyon sa pila ka mga areas nga nagabaha? Yes sir, may mga report kita no nga nabaton man sang kagapon nga pagbaha. Actually sir ang aton nga declogging team no, adlaw-adlaw, weekend, weekdays may mga ruta gid ini sila. So sige ang declogging activities ta. So ang isa sir nga complaint kagabi sa akon ang diri sa may General Luna Halanduni. Lapit yan na sa pumping station no, pero may mga residente ta dira nga gataas ang tubig. Subong sir ngayon pa-deployan ko na sang ang team to check man sang drainage dira sa. All right. Sige, Sir Joel, thank you so much for your time kag sa subong man na mga impormasyon gin-share diri sa Bombo Radio. Saluat mayong hapon. Mayong hapon gid sir no, in behalf sa kay Engineer Pedregosa ang aton city engineer. Mayong ugto gid sir kag mayong ugto gid sa imo Tagpalamati. Derewavit si Mr. Joel Herasmia, ang Chief of Staff sa Iloilo City Engineers Office. So may nakalapot na sa itulupangod sang alkalde kag si Mayor gilayon man nga nagpatawag sang pagpatawag sang sinapol ara ang DPWH sa Regional Office 6, ara man ang Iloilo City District Engineering Office kag subong man ang Iloilo City Engineers Office. So may patigayonon sining iya nga pagpangusisa kag subong man
pag-checkar kung bala ano ginang main cause kung nga hindi mag-subside. Gilayon ang tubig apisar sa mga dalagko sinikag may mga drainage system naman talaga ni or mga drainage sa project nga bag-uhuman. Sa aton sini magkabumbo dito kuno iya sa may Santa Rosa na manduan naman to sa alkalde nga i-clear out atong mga nagkatalabon sa outfall, no? Sang pag-construct man sining esplanade sa aton sining mga kabumbo. Ti mas mayo ina nga mayara sang gilayon sining paghatag sa nagakigo nga pagtamod kay makaluluoy man naton sining mga kuturan hilabi pa sa mga area nga kung saan masami nagataas ang pagdanaw-danaw or pagbaha-baha sa tagsa ka magbubo ang mamunog sini nga ulan. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sini nga mga balita kaga impormasyon balikan ko linya ni Momohana Andaza. Inamay ka ang tanan naman iya sa sining pag-suspend. While abot nga gin-suspend, may mga ginpang dismiss nga miyembro sa Philippine National Police, partikularmente sa mahing karon sa PRO6. Pinang-dismiss ini sila sa National Police Commission. Timayo ko nga tikang inisuno pa sa pamunuan sa PRO6. Kagiban pagin sini nga mga balita. Latest, check karon naman naton karon aton sini nga koneksyon direktamente sa may palarong pambansa 2025. Mag-checkar kita sa latest medal tally kag may mga bulawa naman bala nga medalya nga dalon diri pauli ang aton siniya nga mga atleta dito karon naga pakigbahin sa sining makabig naton greatest show on earth man. Lokal. Sa aton sining mga kabumbo kay ti ang palarong pambansa diri man ni nagaharalin ining mga makabig naton elite athlete nga na-develop ang ila siniyang skills, no, kag na-enhance pag ginang ila siniya nga mga abilidad pinagi man sa mga kasubong siniya nga hilikoton. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum oras. Hindi man malain ang loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sonto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Hana anda sa ang napulko may mga ginpang dismiss kag may mga ginpang suspend, may mga ginpang demote nga mga miyembro sang Philippine National Police diri iya sa rehiyon 6. Hambal sini sang regional director sinya ti maayo gid ini nga lihok kay ti isa man ini sa makabig naton karon banwa nga pagdisiplina sa mga kapulisan nga ti nagaliwas sa ila sini nga pangakuan nga panerbisyo. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana, please go ahead. Nangin maayo o kung positibo ang nangin resulta man sa pag-dismiss sa suspend kag pag-remote sa na-perform and bank sa mga kapulisan diri sa Mahinsan Western Visayas sa Police Regional Office 6 sa pagpanguna ni Police Brigadier General Jack Wangki Bombacham. Ini man malundruman naton nga kahapon gid lamang nga adlaw na pagwas ang na-perform and bank sa administrative cases nga naga-involve sa 24 ka mga police officers sa Region 6 nga konsudiin na lakip diri ang pulo kag nag-generated, adam diri ang dismissed sa serbisyo, 4 ang gen-demote sa isa ka ranggo, 3 ang suspended for 20 days, sa isa naman ang suspended for 6 months. Ini man ang ilang mga kaso ang grievances conduct and conduct of anti-coming police officer base man sa impormasyon nga nakuha naton sa National Police Commission Region 6. Diri man samahin sa PRO 6 sa pag-angot diri ka Police Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO 6. Iya diri pahayag na ini lamang ang pakita nga si amoni ang kumbaga ang gina-monitor gid kag investigahan kag ginatagaan man sa hustisya kumbaga sa mga nag-complaint nga mga tao kung individual sa ang ila reklamo dito sa may Napolcom 6 batok sa ining mga kapulisan kay kumakaman naton sa data sa records ng Napolcom 6 ang nagapanguna man diri nga rason amo ang violence against women and children nga kon sa diin specifically ang pagdula o kon wala na sang nagahatag nga financial support ang ining mga kapulisan sa ilang mga ranginobya, ilang mga asawa kag kabataan mo siyam. So ini man sa mga ano lang guro, sa mga asawa lang guro o kon mga bata kay do hindi man guro na makasuhan gid kung nobya mo pa lang tapos ma-provide ka na sang financial support. I mean, ang asawa and ang mga kabataan. Asawa kag bata. Nan. Yes, amo na bumutsam kay Gabi na gid ka dibuina siyang nobya ka pulis nga kung hindi sa paghatagan sang financial support karon ma-file lang siya sang complaint sa Napolco, ma-dismiss siya ang pulis Bomboana. Anyway, asawa kag bata sa mga siguro may ara sang legal separation sa sining mga kapulisan or iban sinigadi yati inang may mga ano bla bata sa luwas pero ti parang hindi na lang iya mapiktuan man ang iya sining karir bilang pulis ti sustintuhi lang suportahi lang para nga hindi nang pag-reklamo sa Pulcom kung mga kasubong sila Bomboana. Yes, tama ina bumutsam kay amo ni ang nagapanguna no nga
sa na-record sa Napolcom 6 ang Gauci sa may kapulisan diri sa may Western Visayas kasi ang ining halong gani actually nga mga na-dismiss ang coming from Iloilo Province, Antique and Capiz. So ini man ang pathag sang project nga adil na wala pa sila nakabaton gid sang ining mga listahan abi sa mga pangalan kung sino ining na-dismiss o na-demote sa bahin sang Region 6. But kahit dito pa sa may Napolcom and Bank, but amo na Bombocham no nga ini ang nagapakita lamang nga ang after sa mga inspection sang Napolcom 6 at mga police station sa pag-check sa mga irregularities kag ano pa man nga kapasidad mismo sa mga kapulisan na magserbisyo sa publiko diri sa bahin sa Western Visayas. Kaya bala katubati naton ang ining sayagman ni Police Lieutenant Colonel Arnel Sol. For now, diri sa Pro 6, wala pa kita may na-receive no kung sino ining mga PNP personnel naton. But with the message from the Napolcom nga nakita man naton sa news no, ano ni siya, good report man ni siya kung sa diin Botsilingon, kung sino man tong naga-complaint no, natagaan sa sang justice, and of course sa part sang aton nga kapulisan nga ginfilean sang kaso, at least no, nakita na and may result na ang case nga may ara na siya clear nga kung sa diin may ara na ang tawag na result or may pamatbat na sa aton nga mga pulis nga ginpasakaan sa kaso. Ang cases nila diri sir is grave misconduct and unbecoming police officer. Somehow sir ang mga ginpasakaan naton sang motor proprio sa ligad, kamusta ang status man nila sir? As to the details sini nga mga personnel and as to their cases, wala kita full idea gid considering kay most probably these cases were directly filed sa aton nga National Police Commission. But sa part naman sa PNP no, kung during that investigation and until now we fully cooperate and support sa aton nga National Police Commission. It's because sila ang naga-administer kag nagadumala man sa aton nga Philippine National Police. And of course nakita naman naton nga ang ini nga proseso is part sang discipline and part sang order sa PNP organization. Sa part sir sa Napolcom, isa ko sa pangunang reklamo is vowsy against sa mga kapulisan. Kamusta sir ang status sa mga kapulisan sa WCPD naton sa Region 6? So far kung amo na ang case nga na-receive nila no, ini nagapakita nga it's either the PNP or the National Police Commission. Kung nakita naton nga may ara violasyon or may ara ginlapas nga layi ang aton nga mga kapulisan, wala naton ini ginatolerate kung sa diin ginasubmit naton into investigation para may baluan gid what really happened and matagaan justice kung sino man yung victim. Nabatian diri Bombocham nga pahayag man sa spokesperson sang Police Regional Office 6, Police Lieutenant Colonel Arnel Sol. Ang na-dismiss to sa serbisyo, ano mga kaso sini nila Bombo Hana, ulamid sila sa ano sini nga kaso? Ang diriman ng mga cases against sa ila ang grave misconduct and unbecoming police officer, but literally ang kahapon sa napamangkot naton diri kay Attorney Michelle Toco, wala niya gina-specify gid kung ano bala ang mga ground gate nga ginabisahan sa ining pag-imbestiga kag natigayon nga ma-dismiss ang ining mga kapulisan niya Bombocham. Pero ang pinakadamo gid nga kaso is violence against women and their children. Botsilingon siniti may naga-exister pa yang miyembro sang Philippine National Police nga ila sini nga ginasakit or ginapatupan. Ang ila sini iya nga mga ang ila sini nga ang iya or particularly isa ka personnel ang iya sini nga asawa or it's either napabayaan yang iya sini nga magbataan. Yes, Bombocham, kay ang cover sa vowsy is very broad, but not only specifically ang ini nga paghatag sa sustento, but ang vowsy tawag sa diin naga-involve sa nga pagsakit abi sa iyang asawa o kon mga kabataan or other grounds pagid nga nagabaylar sa ining vowsy iya Bombocham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. No? Kung may mga na-dismiss sa serbisyo nga mga miyembro sang kapulisan or sang Philippine National Police, sandig man iya sa nangin resulta sa pagpanghusisa sang National Police Commission, may nakita sila iyang balasihan sa sining pag-file abisang kaso nga kag na found out sini iya nga guilty sila sa serious administrative offenses, may mga grave misconduct kag conduct unbecoming of a police officer. Sa aton sini nga mga kabumbo ti ko ng PRO6 maganising niya ti positibo ining sahi isang lihok sang National Police Commission kiti this is one way sa pagdisiplina man sa mga miyembro sang Philippine National Police nga nagliwas ang ila sini iyang nagliwas ang ila sini abi sini nga pag panerbisyo sa matutuod sini kuntani iya nga tinutuyo sang aton sini kapulisan. Sa aton sini karon nga mga taga-palamatya ang iban na suspend, so ining mga nagkala-suspended iniya may tsansa pa ning makabalik sa serbisyo. Galing ang masakit-sakit lang kay kun masuspend ikaw, no? 1 year nga mga benefits mo dira ang hindi nimo sini iya ma-avail. Kung ma-demote ikaw ti amo man sinabanwang mangin kapalaran sini nimo. That is why nga ang aton sini iya nga mga kapulisan tudo halong man subong. Kaya ako nagapati ko nga sa mga nagkala-demote, mga nagkala-suspend, no? Kag sa mga na-dismiss, abi may iban sini sa ilang ati, kumbaga, naigo lang sa, or naipit lang sa sirkumstansya. Kaya ti, makapilaman kita kabes nga nakasalapo iya banwasang mga tawag si gani, nagapabutsyag man sang ila sini iya nga pagkadismaya bangod sa ila sini nga pagka-suspend, although nga ginatungdan man kuno sini nilang ila iya nga trabaho, but may mga sirkumstansya gid iya kag may mga instances gid banwa nga nagakaipit ining mga miyembro sang Philippine National Police. So why sila sang may mahimo kundi itugyan na gid lamang sini nila sa National Police Commission or kung nagadepende man sa ila sini iya nga mga officer, kung ini sila ang salbaron or kung anong mga medyos posibles dira. No? Pero sa iban iya nga mga nagkala-dismiss na suspend kay bangod nga nagtinunto sila iya kag hungod sa buot ang ila sining pag-commit sang katuntuhan, gingamit ang ila sining pagkapulis sa hindi maayo sining buluhaton, ti naturalmente gid lamang inabanwa kag bisan ako man mag-agree sa pananawan kag panindugan sang Police Regional Office 6 nga mas maayo kag positibo ini nga lihok sang Napolcom. Kay ti we do not deserve crooked cops diri iya sa bahin sang Western Visayas, particularmente sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang aton sinadri ginapangita iya nga mga responsable kag mga tarong, no? Kag siyempre honest nga miyembro sang Philippine National Police nga ang priority sini nila, no, is to serve and to protect sang mga pumuluyo, hindi kay kung sino dira iya nga mga tawo nga kun sa diin ti sarang sila nga ginagamit kag gina-exploit bangod nga ti miyembro sila sang Philippine National Police. Ti may pila na cases nga mga kasubong sinabanwang nagaguluwa. Ginagamit ang aton sini iya nga mga kapulisan as their security guard or private bodyguard or so on and so forth, no?
Tibisan kung kay isa sinibanwa iyang tsimpo mag-abot nga daw hindi naman iya lakip sa katungdanan sang isa iya ka member sa Philippine National Police. Bangod nga ti tied up na sila sa isa iya kadako man nga maimpluwensya nga sahi isang persona nga kung sa diin dito sila iya nagdikit. Ti nagakalitroko ang ila sini career sa serbisyo. Oh? May iban man iya nga ti suma total tunto gini. No? Ti what is 6 personnel sa Philippine National Police ba diri sa Western Visayas kay tagsa ka tuig ginatos ang new recruit sa ngaton sini kapulisan, no? Humalin sa non-commission kag sa mga commission officer. No? Ang Philippine National Police Academy pila to ang ila sini nga graduate. Masulosobra 200 or 300. No? Ang batch sa subong sang mga police, mga non-commission na personnel sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ginatos man kag linibo ang nagahandom nga mangin pulis. Agod nga magpanerbisyo sa aton sini nga mga kabumbo. Kag siyempre, kung miyembro ikaw sang Philippine National Police, ti hambalon tanagid lang banwa sa aton sini nga mga kabumbo, dako ang sweldo. No? Dako ang sweldo sa aton sini iya kapulisan. Sa aton sini matag palamati. Ariblaw kay iplastar ta sa inyo kung pila ang ginabaton sang patrolman, no? Ang patrolman mo ni engineer ang pinaka ang pinakanubo nga ranggo, no? Sang isa iya ka police non-commission officer sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti nagahamboy man sa pila 21,000 pesos. Ti dahil lang gid kay do not connected kita diyo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ariya, nan taon naton diri banwa, no? PNP patrolman salary. Okay. Kulang ko ya gani engineer kay ang Philippine National Police or patrolman salary is equivalent to police officer 1 nga naga-range approximately from 29,668 to 31,705 kada bulan. Kada bulan sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Ti base pay pa lang ini sa aton sini nga mga kabumbo. So amo gani na nga may mga nagakala-suspend, may mga nagakala-demote, may mga nagakala-dismiss sa serbisyo, no? Ilabi pa kung mayara sang conflict nga nagalabot sa punto nga ti ginareklamo nga hindi makasustinto, nga abi hindi makasustinto ang isa iya ka police officer sa iya sining pamilya kay ang iya sining sweldo makabig naton nga dako. Next, amo ang police corporal. Ti kung mag-police corporal ikaw, ang sweldo mo is 30,367. Base pay, monthly base pay na ina. Why pa nalabot sa mga allowances sa aton sini nga mga kauturan. Mag-police staff sergeant ikaw, 32,114.
Police Master Sergeant, no? 33,411 ang imo siniyang sweldo sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Oh. Police Master Sergeant, one rank higher, Police Senior Master Sergeant abi ukon SPO1 33,411, SPO2 or Police Senior Master Sergeant 34,079, Police Chief Master Sergeant 34,761, sa Police Executive Master Sergeant 38,366, Police Lieutenant 49,528. Kung kapitan ikaw, Police Captain 56,582, Police Major 62,555, Police Lieutenant Colonel 71,313, Police Colonel 80,583, Police Brigadier General 91,058, Police Major General 102,896, Police Lieutenant General 125,574, kag Police General 149,785. Base salary ina sa aton sinikaron iya nga mga kotoran as of 2025. Oh. Isa man ina sa mga rason kun nga adamo ang nagahandom nga mangin kabahin sang Philippine National Police. Bisan nga umpisa iya sa pinakadalo, mamuna blang hambal sini sang iban nga rose from the ranks. Oh, kay bisan pa paano makambal ikaw nga ang sweldo mo sa rangin iya nga makabuhi sa imo, kag kung may pamilya ka, makadawa-dawa kagid. Oh, pero tiyang iban ginatinuntuhan pa. Hindi pa sila ya kumporme sa ila sini ginabaton nga bulanan sini nga sweldo. Nagahimo pag iniya sang mga hindi maayo sini nga galawan, ti kunti nagakalitro ko kag pananglitan nga ini sila iya ang madakpan, ti sigurado gid nga ila tubangon ang mga konsekwensya sa ilaman sini nga mga ginpili nga liwas sini iya nga pagpanerbisyo. Anyway, check tanay si Bombo Oliver direktamente sa may Ilocos sa Norte sa nagapadayon karon nga palarong pambansa 2025. Bombo Oliver, sa report, please go ahead. Yes, Bombo Cham, magandang hapon sa iyo at magandang hapon sa ating mga viewers and listeners ng Bombo Radio Iloilo at dito pa rin tayo sa pagtutok ng palarong pambansa 2025 kung saan yung ilang mga event ay nagsimula muli itong kanilang mga palaro kung saan last second round yung ilang mga palaro, yung ilan naman meron na din sa third round. Ngunit yung ilang mga outdoor games natin kanina ay magsisimula pa lang mamayang alas 4 ng hapon dahil basta mainit na temperatura na syempre inaawasan nila upang sa ganoon ay hindi magkaroon ng aberya lalo sa kalusugan ng ating mga atleta. Itong outdoor games natin dito sa Batak City, Ilocos Norte, ito yung mga football at itong tennis. So mamaya pa ito magsisimula at talagang ang panahon natin na nararanasan ngayon na talagang mainit-init. Tirik na tirik ang araw sa mga oras na ito. Ngunit kaninang mga alas 10 hanggang alas 11 ay merong naranasan tayo na panakanakang konti lang naman na pag-ulan. Ngunit hindi naman tumagal ito ng ilang minuto lang tinagal nitong panakanakang pagpatak ng ulan o parang ambon kung tawagin natin dito. At siyempre para sa update natin sa medal tally natin sa mga oras na ito, Bombo Champs, ang mga regular sports natin ang namumuna pa rin sa mga oras na ito as of 1:30 p.m. ng ating medal tally. NCR
ang nangunguna, no, 16 gold, 10 silver, 3 ang kanilang bronze. Ang Region 4A, Calabarzon, 12 ang gold, 13 ang silver, 3 naman ang bronze. Ang Region 6, dyan mismo sa Western Visayas, 7 na ang gold, 5 ang silver at 7 naman ang bronze. Habang ang Region 10, Northern Mindanao, 4 ang gold, 1 ang silver, 11 ang bronze. Ang Cordillera Administrative Region natin, 4 ang gold, 4 ang silver at 1 naman ang bronze. Samantala, ang Bicol Region ng pang-anim, 4 ang gold, 1 ang silver, 6 ang bronze. Pang-7 ang Region 7, Central Visayas, 3 ang gold, 6 ang silver, 5 naman ang bronze. Ang Region 11, Davao Region, 3 ang gold, 3 ang silver, 4 ang bronze. Pang-9 ang Region 13, ang Caraga, 3 ang gold, 2 ang silver at 5 ang bronze. 8 naman ang Eastern Visayas, pang-10, no? Ang Region 8, 3 ang gold, 2 ang silver at 5 naman ang bronze. No, ito yung ilan sa itong Eastern Visayas, 3 ang kanilang bronze. At itong ilang mga sumusunod nating mga athletic association kung saan wala pa rin nakukuha so far ang Philippine Sport Overseas na nasa dulo. At pangalawang nasa dulo ang Bangsamoro Autonomous Region na nakakuha ng 2 bronze. All right. Sa para games, no? Ang para games natin ay ang nangunguna pa rin, no? Ang inyong region dyan sa Western Visayas, Bombo Champ, no? Ang Region 6, no? Western Visayas. Gold, 7 ang gold, 6 ang silver, 4 naman ang bronze. Kung saan ito, yung mga nakuha nila, no? Puro mga athletics, itong mga nakuha ng ating mga kababayan sa may parte, no, ng Western Visayas. At ito yung mga sumunod pa, no, sa Western Visayas. Pangalawa, ang Calabarzon. Pangatlo, ang NCR. Pang-apat, ang Region 12, Socsargen at pang-5, ang Region 11, ang Davao Region. At para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang mga nakuha ay Western Visayas, no, dyan sa inyong area, no? Meron ng mga gold ang athletics, nakakuha pa rin ng arnis, no? Nakakuha na ng gold ang arnis natin dyan sa may parte, no, ng Iloilo City. At syempre itong table tennis pa rin, no, sa silver naman, nakakuha na sila ng ganitong mga medalya ng Western Visayas. Kapag itong most medals natin, sa update natin sa pinakamaraming medalyang nakuha, itong gymnastic, meron nang nakuha itong NCR. 5 ang nakuha ng gymnastic, no, na gold dito sa NCR. Habang itong arnis, ito pa rin, no, sa inyo pa rin, dyan sa Iloilo, 2 gold. Sa chess naman, na secondary girls, 2 gold na ang Region 4A. At sa chess naman, secondary boys, nakakuha ang Region 4A ng 2 gold. At syempre, itong gymnastics ng NCR muli, no, nakakuha ng 2 gold. At may taekwondo din, secondary boys, elementary girls, at secondary girls, yung NCR at Cordillera Administrative Region. So ito yung mga ilan sa mga update natin dito sa ating palarong pambansa 2025. At so far, okay pa naman, no, yung mga lagay ng ating mga... Bombo Oliver? Yes, Bombo Champ. I'm just curious kung yung mga sports na hiniheld sa open field, 4 p.m. nag-uumpisa, mga anong oras matatapos ito? May ginawa bang guidelines dyan, yung palarong pambansa or yung committee na hanggang alas 7 or alas 6 lang ng hapon at wala nang iba pang field games or open field games, Bombo Oliver?
Yes, Bombo Cham. Dito sa ating kinaroroon sa Batangas City, Ilocos Norte, yung ilang mga field games natin, nasa outdoor games natin, na open area, ay magtatagal. Magsisimula alas 4 at magtatagal ng 3 or 8 ng gabi. Depende sa time ng kanilang laro. No? So, dito, meron pang open game. Isang sa may Ferdinand Edran Marcos. Ito naman, magsisimula ang game ng 6:30 p.m. hanggang sa alas 9 ng gabi. Ito yung tinatawag nating evening game, no? Itong football sa ating palarong papunta ngayon na 2025 dito sa Ilocos Norte, Bombo Cham. Alright. Maraming salamat, Bobo Oliver. Yes, Bombo Cham, at yan ang update natin dito sa Palarong Pambansa 2025. Bombo Oliver na kumusta guulat para sa number 1 and most trusted Bombo Radio Philippines. Batrado, Bombo! Salamat kid Bombo Oliver da Kumos direktamente sa may Lawag, Ilocos Sur. No, or sa aton sini nga mga kabombo ining hampang gina-schedule gid nga sa mga Ilocos Norte, no? Lawag Ilocos Norte sa aton sini nga mga kabombo. Ang hampang sa mga ginatawag outdoor games ti ginabutangin nila alas 4 hasta alas 9, no? Kay kung may football, for example, 6 to 9, para nga ti hindi tuman kainit sa aton sini iya nga mga atleta. Malikawan naton ang mga heat stroke kang iban pa nga mga possible injuries nga maangkon sa mga atleta sa bangod man sa tuman sini iya nga kainit sa nga panahon. No, sa aton sini nga mga kabombo. Ang iban nga mga impormasyon kag balita bantayan sa iban sini Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa manayay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio! Bombo! Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plaza 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo.
Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 25 to 31, 2025. Entertaining you has always been their utmost pleasure. Ining rason kung nga magabalik ang Rock Station Band agud nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend, Mayo 31, Sabado, sa concert at the Plaza, mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 1, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kon gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 kami. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig.
Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kon preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ilabalay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan.
Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasin ng payment information halin sa shopping apps o kon mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon. Maayad-ayad nga hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and we're back para nga mag-welcome naman liwat sa inyo. Diri sa kahapon lamang program on a Tuesday, May 27, 2025. Kumusta ka mo dira? Nagapangapena or basing ibang dagahingagaw palang panyaga, parehas ang kilala ko. Anyway, enjoy lang whatever it is that you're doing right now. Salamat kay you chose nga mangin magkaupod kita sa sininga hapon. Sa mga suki naton dira nga mga tagpalamati, maayong hapon gid sa inyo. Kag-ari naman kita para nga magdulong sa mga kasaysayan nga gindulong man ginpalabot diri sa kahapon lamang program. Kag kamo dira pwede man no nga hindi lang kamo mga listeners kundi pwede gid nga mangin mga letter senders man kamo diri sa kahapon lamang program. Ang himuon nyo lang tama ka simple. Sulaton nyo lang ang inyong mga istorya panumdumon, ano ang mga nagliligad nga do hindi nyo gid makalipatan or something na natabo sa inyo that you felt no nga really worth sharing diri sa KLP. Who knows, basi ka mo pang magdaog sa 1,000 pesos nga cash. So i-email nyo lang ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Kung wala gadget, kung wala computer, pwede sulaton. And then ipalabot diri sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man kamo na mismo ang magdulong. Who knows? Basi magita ay pang ato nga banas diri. Welcome mga kabombo. Here's our song para sa inyo sa sininga hapon from Henry Alburo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Mayong hapon. Rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Hirap mang abutin ang nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo.
sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. That's right, never ever stop from dreaming. You are enough and you can achieve. Right, mga affirmations para sa aton nga kaugalingon, and we need that every day that we wake up, right? 2:21 ang aton nga oras, kag diri na kita sa pagdulong sa mga kasaysayan. May ari man diri nga liag i-share sa aton si Virgie, wala sang lugar ning gibutang. Simply Virgie. Dear Tita Regine. Tita Regine, nagapati ka bala nga ang patay makakita pa sa aton diri sa kalibutan. Masabata lang ni, no? Ato na to. Anyway, nga ang mga nagtaliwan na makahibalo pa sa nagakatabo sa ila pamilya. Ang akon istorya pag-umpisahan ko sang 26 anyos ako. Bulan sang Marso, manugbata ako sang ikaduha ko nga bata, kag nakabaton sang tawag ang akon nga banang nga napatay ang iya nga nanay. Nagsiling siya sa akon nga mapuli siya sa Antique. Nagsiling ako sa iya. Nagsiling ko kung tani maupod ako. Ugaling nagsiling siya, Tita Reg, ang siling niya, hindi ko na ako magupod kay mabudlay ang dalan pakadto sa ila, kag basi. May matabo pa sa akon, kay manugbata na ako. Gani nagpabilin ako. Kag sa nagpauli ang akon bana, wala kami ni nanay sa balay, tungod nga ara kami sa barotak, kag sa barotak na kami nagtulog. Sang gabi nga ina, ginhagad siya sa mga piyak balay namon nga mag-inom. Sang mga pasado 12:00 na sang gabi, nagpauli siya. Sang gabi nga ina, nakabugtaw ang akong tatay. Kag natingala, kun nga nga nagapudag-pudag ang akon nga manghud panaog sa halin sa ibabaw. Tungod gali, tugas ang kahulugbon sang akon bana, naghulid siya sa akon manghod, kag ginhukas ang butones sang iya nga shorts. Gipamangkot ni tatay ang akon manghod kung ano ang natabo sa iya. Nagsabat ang manghod ko, nga basta, andaman niya lang na mag-abot si Manang. Siling ni tatay, nga aman, ano tuhaw? Wala nakasabat ang akon manghod, kag nagdali-dali siya nga maghimos kag maglakat sa iya obra. Sang pagkaaga, nagabot kami ni nanay mga 10:00 sa aga. Waay na ang akon bana. Ang siling, naglaya siya sang kaagahon tungod nga nahuya siya sang iya nga ginobra. Tita Regine, ginakulbaan na ako sa mga tinion nga ina. Tungod kun mga sisa ako, ginahambalan ng ako ni tatay, nga hulaton ko lang kuno ang akon nga manghod. 6:00 hapon, nagabot ang akon manghod. Kapadulong pa lang siya sa akon, nagatulo na ang iya nga luha, kag nagsiling, Guro, way mo na pagpaayawi ang imo bana. Nagsabat ako sa iya, nga aman, anong natabo? Nalabot kagid niya? Hambal niya, way man, pero ginbuksan niya kag ginakuti-kuti ang akon shorts. Pagkagabi, Tita Regine, hinali lang ako nga ginsakitan sang akon tiyan, kag gindulong ako pakadto sa provincial hospital. Nagbata na ako, Tita Regine, kag ang petsa sang akon pagbata, amuman ang petsa sang pagbulagay namon sang akon bana. Sang duha na kabulan ng akon nga bata, isa sa mga inadlaw nga ina, nakadamgo ako sang gabi, nga ginhagad ako sang nanay sang akon bana nga napatay na, nga maglakat. Gintoy-tuyan niya ako, padulong sa banas nga alagyan, pakadto sa ila sa Antique. Pagkasampot sa balay nga ina, ara ang akon bana, nagahigda sa isa ka payag. Sang hinali lang,
Nadula ang iya nanay. Siguro, ang buot niya silingon, amo nga mag-uliay kami kuntani sang iya nga bata. Nagbugtaw ako, hinali Tita Regine. Kag tungod sa to, nagpati ako nga ang patay makakita pa sang aton pangabuhi diri sa kalibutan. Kag sang pila ka adlaw, matapos ako magdamgo, nakabaton ako sang sulat halin sa ako nga bana. Nagsiling siya nga mag-apas kami sa iya sa mga bata sa Antique. Kag apaso niya lang kami sa Kalakha. Ginbalusan ko siya sang sulat, siling ko, ikaw ang magpauli dire, kag magpangayo sang pasensya sang imong obra tungod sang imo manog nga pamatasan. Apang, wala na ako sang may nabaton pa nga sulat halin sa iya. Tungod sini, nagdesisyon ako nga mag-obra para masagud ko ang duha ko ka bata. Sa nagidad na ako 31, Tita Regine, naman na ako liwat. Kag may ara kami sang 4 ka mga bata, kung sa diin ang ikaduha nangin kapid. Hasta magtigulang kami, nag-upod kami nga duha, kagin pakita, kagin pa eksperyensya niya sa akon, ang tuod-tuod nga paghigugma. Nagtaliwan siya sa nag-edad siya sang 73. Kag sa kaluoy sa mahal nga Dios, yari pa ako hasta subong, nagaedad 80 anyos. Kaupod ang akong duha ka apo. Ang tagpadala, hingala nilang kay Virgie. Virgie, salamat gid sa imo man nga pag-share diri sa kahapon lamang program. So wala gid kan mo gali na husay sang imo nga bana. Gusto man no nga ti dapat siya tong magkadto sa inyo nga lugar para nga makapangayo siya pasaylo sa imo nga manghod. Basi kinulbaan gid siya no sang iya nga ginhimo. Pero parte man duha ka bilog ang inyo nga bata, bangod lang sa iya nga kahadlok pamag-atubang sang remalaso nga iya nga ginhimo. Nag-decide na lang siya nga pabayaan na lang kamo. Well, sometimes ang mga nagkakatabo sa aton nga kabuhi bala no, hindi ta maintindihan. But for as long as nagasige lang kita, we just go on sa aton nga kabuhi and stay positive, no? That kung may mga butang man nga hindi ta maintindihan for the moment, in the long run and later on, dumangin masana gid para sa aton ang tanan. Salamat kida sa imo, Virgie, 80 anyos. Wow! This happened to you when you were only 26. Sharp pa ang memory. Salamat gid, and you can write to us again, ha? Virgie, thank you so much. 2:29 ang aton nga oras, and yesterday bala. Kung may ginbasa kita nga letter, halin sa kay Nanay Del, siguro natingala man si Nanay Del, nga, Ina Regine, doon dito kompleto pagbasa mo sa sulat ko. May sugpon pagili diri sa unahan, pero hambal niya ang dedication niya naman lang. So sige, pagbigyan ta ini, this is part of her story kahapon nga ginbasa naton. So to all the members of the 50th Soelo Soloveres Clan Reunion, good afternoon. All my friends in Lucena, San Salvador, Banate, Anilao, friends, comadre, Serwe and family, mga paryente sa Dawi Sur, Zaraga, Iloilo, mga writers ng KLP, Lola Amparing, happy belated birthday, Ma'am Mia Zambingawan, Miss G, how are you? Student Ma'am, Ma'am NB, sang province of Iloilo, Tok Muning, kumusta ka mo? Lolo Dencio, Sir Abraham, kasi tanan-tanan nga nagasulat sa KLP, how are you? Sigihan ninyo nga sulat sa kay Tita Reg, mga palangga, kananamian na siya. So in the Reg, again, thank you so much. In regards to Family Circle, Inday, have you gone to Guimaras for the Manggahan Festival? Wala gidnay. Ting is here at Dawis, busy planting their hybrid coconut seedlings with Toto Edwin, his faithful friend. So Inday, thanks for reading. Love you. Again, Nanay Del, Sanzaraga. Inday, I've gone from my family doctor for check-up sa heart. Nanay Del sa liwat. No? Nanay Del payo ayo gid
rest gid kag hindi magpatama no sa mga activities dira nga basi makahatag kakapoy sa imong tagipusoon. Love your heart, di ba? 31 minutes after 2 o'clock, magapanubalik ang KLP with more stories to be shared with you pagkatapos sa pinaka-importante ng mga pahibalaw. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 25 to 31, 2025. Entertaining you has always been their utmost pleasure. Ining rason kung nga magabalik ang Rock Station Band agad nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend, Mayo 31, Sabado, sa concert at the Plaza, Mangin Inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 1, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kon gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho kun nagaplano sa aktibidad agod nga Sa kahapon lamang program kay dinhi na makita sa sulat ni Student Mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Ari naman ako, si Student Mom, walang sawang sumusulat sa program mo, Tita. Let me write the last stanza of Longfellow's Psalm of Luke. Halad ko sa tanan nga KLP fans and contributors. Let us then be up and doing, have a heart for and faith, still achieving, still pursuing, learn to labor and to wait. Amo ni kuno ang kabuhi isang tawo. Kinahanglan nga batunon ang mga hitabo sa aton kabuhi. Nga bisan kalipay o kasubo man, padayon kita sa pakikibaka sa buhay. Ang importante, nagabato kita, whether it's hardship or success ang aton nga gina-experience. Sige lang, huwag mawala ng pag-asa sa buhay. Everything will end well with God's help. So, pamati kita sa mga sulat kay Tita Regine. Bisan madali lang, you'll forget whatever is bothering your mind. Endeavor to be wise when you cannot be merry, easy when you cannot be glad, cannot with what cannot be minded, and patient when there be no success. Tita, miss ko na ang best friend ko nga si Erlene. Wala ako siya ma-visit last year sang mag-birthday siya. Dati, every August 12 dalaan ko siya sang birthday cake, chocolates, and other goodies. Always kami sadto nagapa-church kag mag-attend sang Wumiso Fellowship.
may Alzheimer's na abi siya subong. Na-remember ko pa, sang okay palawas namon, nag-visit kami sa Lambunaw Police Station, kag nag-ayo, kung pwede kami kasugilanon sa mga preso dito. Timing naman, na may bagong sulod sa presuhan, si Elias Bien. Isa ka nangawat sa isa ka convenience store. Na-arrest siya sa isa ka police diri, kagin preso. Gisugilano namon siya, and we told him about Jesus and His dying on the cross to save us ng mga makasasala. Namati man siya, kag na-feel namon sadto ang paghambal niya sa iya sala. Dumahibi man siya, kag sang manuglakat na kami, nag-ask pa siya, Nay, saan o ka mo mabalik? Siling namon, next week ari naman kami. Pag next week na visit namon, gin-visit namon siya liwat, may dala kami biscuits, kag tubig. Happy siya. Upod namon pag-pray, kag namati isang gospel. The Prodigal Son. Pagsunod gin semana, gin-visit naman siya liwat ni Erlene, pero gin-transfer na siya sa Putotan. Nakasiling pa siya sa amon, nga nagahinulsol na siya sa mga naobra niya nga mga sala. And we believed him. Siling pa niya, at peace na kuno ang iya tagipusoon, kag naka-ask forgiveness na siya kay Jesus. Thankful kami ni Erlene nga na-share namon sa iya ang gospel. This coming August, i-visit ko na si Erlene. Tani okay lang siya. I know God is taking care of her. Permi ko siya gina-include sa akong mga prayers. The Lord will always hear our cry. Manan ko, nga if I pray continuously, if I keep on praying, God will have mercy on us. Really, there is never a day when we don't need to pray. Sige, let us all pray. Dear Father, we often struggle to spend time with you. Help us to make the time, and help us also sense your goodness and presence. Amen. I think this is all for now, Tita. Tamyawon ko lang tani, no? Ang mga wumisong ang nag-attend sa fellowship sa Negros. So, good afternoon, fellow wumiso. So, I'll be seeing you here in Lambunaw this June for our Pastors and Workers Fellowships. Until then, until next meal, God bless to everyone. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. That's a very nice experience and something very good to do, no? Reaching out to other people, sharing the Word of God, and at the same time, no, being there to just make the person feel good. And thanking nga nag-allow siya, no? Nga makaistorya niyo siya, kaga ma-share niyo sa iya ang maayong balita. Kanami lang gid, no? You're doing corporal works for God. Kag we know nga that gives you inang do hindi maintindihan, no? Nga nice feeling, that joy nga mabatyagan sa isa ka tawo nga knowing nga may nahimo siya nga maayo para sa isig niya katawo. The joy nga halin sa Ginoo. So you have a lot of activities coming up, student mom. Kagarami, no? Sa imong edad, you are still really making yourself available. Kaga-look forward kagid, no? Sa sininga mga butang nga mahimo mo and ang imong plano nga pagbisita sa imong best friend. Kabay nga matigayon gid na this coming August. Kag ang Womiso Fellowship ninyo this month of June. Sige, and I'm sure you have a lot of stories again to tell with us or to tell to us or share with us diri sa KLP after nga nahimo mo ang ina nga mga ginaplano mo
nga mga hilimuon sa sini nga mga masunod nga mga binulan. Sige, halong, salamat gid. And keep on sending nice stories diri sa KLP. 2:41 ang aton nga oras. Magabalik kita with more stories diri gihapon sa kahapon lamang program kaupod si Tita Regine. Church. Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang Sa pagamat-amat diri sa sang katambak. Yung mga sulat ni Lola Amparing, we have one to be shared with you. Sa sininga hapon, My Dearest Tita Regine. Ginatami ako gidkamutanan sang maayong hapon. Maayong kalusugan, mabuting kalagayan. Sobrang init. Gani nga naisipan ko nga magsulat sang ako naman nga mga nadumduman nga mga kahapon usad tong madugay na gid nga panahon. Tani, nagapahuway-huway ako sa subong pero sobra gid kainit sa kwarto ko. Gani naisipan ko na lang no nga ti panumdumo naman ang mga hitabo sadtong tapos na ang World War II. Tita, madugay na nga panahon nga natabo, pero ari sa gihapon sa akon nga kaisipan. May nadumduman ako sa subong nga hindi gid ma-erase sa akon nga isip ang ini nga hitabo. Ang akon i-share sa imo sa subong ang natuhoy sa adopted child sang akon nga pakaisa sa Sara sadto. Ang akon pakaisa isa ini katiniente sa Philippine Army sadtong World War II. Kag siya ara permi sa bukid sa tong nagagyera. Pagkatapos sa World War II, nagpauli siya. Kag dala-dala niya ang isa ka bata nga lalaki ni isa ka bukid nun, taga-bundok. Hindi mo maistorya. Kay lain mga kung lain kag kung ano-ano ang ginahambal. Siyempre, nagdako sa bukid. Wala balay, wala salakyan. So, istorya sa amon sa akon nga pakaisa. Kung if ever kuno nga magkadto sila sa pihak nga bukid, way sila yung nagalakat, kundi nga nagakapot lang sang isa ka dako nga sanga o lubid nga very sturdy or isa ka sanga sang kahoy. Way karabaw, wala kanding o kung ano-ano nga mga hayop, kundi mga amo, turtles, manog, kag baboy talunon. Way kuno sila sa makita nga kung ano-ano nga mga salakyan. Kung sakali nga magkadto kuno sila sa piyak nga bukid, nagahawak lang do ng sandalagko bala nga mga balaging para nga mabakod kag dalagko nga lubid nga gasaylo-saylo kuno sila sa piyak nga bukid kundi indiin sila makakadto nga magpangita sang ila nga makaon. Sang ulihin na, si Tarzan nga ginbilang nga adopted child sang akon nga pakaisa, nag-upod, tubtob nga nagsinultiro, kag sa kaluoy sang Dios nag-aral sa pagsasalita. So primero tita, ginupod namon pakadto sa merkado, gulpi siya na dula. Ginpangita namon, nakita na lang namon
Didto siya sa isa ka kotse, nagalibot-libot na, nagahikap-hikap sang auto, palibot. Nagasenya sa amon, nga wala niya kuno dito sa bukid. Parang Mindamora, bisan Karabaw, wala raw. At ang gamit nila, magkalkal sa lupa, ang mataliwis nga kahoy, inang ginasudsod sa lupa para tamnan sang root crops nga ila ginakaon. Ang sudan kuno nila, mga baboy ramo, kag kung ano-ano lang nga mga bungang kahoy. Gani nga nalipay man, no? Kay nanmian man. Sa luyo sang pamilya, sang akon nga pakaisa, ining si Tarzan. So Tita Regine, sang soltero na siya, nakapangasawa siya. And believe it or not, nakaanak sila sang asawa niya, sang napolo gid nga puros lalaki. Tita, hindi ko gid malipatan nga ang firstborn niya, ara gid ako nga nagatambong sang ginasakitan ang asawa. Bala mo tita, pagkasunog sang boarding house ko sa Mabini Street sa Iloilo City. Dito ako nagdayon sa ilaman ginadayunan, nga amon man paryente. Tita, sang ginasakitan ang asawa, nagasinggitan nga Tarzan, hindi na kita ko magliwan. Sige-sige pa ang gibi, kag singgit, nga hindi na ko na magliwat. Pero tita, ha, nakapulo pa sila sa ila anak. Kagang panganay sadto, naging barangay kapitan man sa barangay nga ilang ginaestaran. Ang last family reunion namon, dito gani, no, ginhold sa ilang barangay. Si Tarzan, wala na sang pag-family reunion namon sa ilang barangay. So, amo na lang ato, ang last reunion namon, kay ang mga leaders o nagapangulo, wala na. Kay kinuha na ni Lord Jesus. Tita, that was the happiest reunion namon. Kay almost nga mga kaparentihan namon present. Mga taga-Sara, Lambunaw, Dingde, Putotan, Mindanao. All present sa ato. Tita, may baile, pila kabilog nga lechon baboy, may program, may speeches, may kanta, may saot, kag damo-damo pagkaon. Halin sadto, why nagig kami nakatipon-tipon kay ti ang leader namon ginkuha na ni Lord. Nga didto na siya nag-estar sa Mindanao. Si Trixie, mayor sa San Enrique, apo ko na sa tuhod. Subong ang mga ulihing tubo, why na nagakilalahay. Tungod gatanan nga mga katigulangan, mga lolo kag lola, wala na. So kung magkilit anay, why na nagakilalahay. Nadumduman ko pasadto nga mayor pasadto ang nanay ni Trixie. So nakapunta or nakakadto ako dito sa San Enrique. Kaupod ko ang iya nga uncle sadto nga siya mismo ang driver sang kotse sang iya nga nanay. Nadumduman ko man nga pareho lang kami nga duwa nga naga-vomit kay ginadagat man pareho ko. So pag-abot namon sa balay nila, ginhatagan ako sang itom nga shoulder bag. Ginpasakay ako sang utod niya pauli sa Santa Barbara. Sa subong tita, sang nadula na ang nanay ko, wala na nagakilalahay ang mga paryentihanay. Wala mo tita si nanay, palakad to sa mga kaparyentihan niya. Kag dayon niya introduce ang mga paryente o ang mga katigulangan kag ang mga kabataan. Sa subong wala na nagakilalahay. Sa subong may mga pakaisaman ako sa Capitol, diri sa Iloilo City. Tita Regine, nadumduman ko pa sa subong, sadtong nag-teach pa ako sa Sara. Pero mi nagkakadto ang akon mga hinablos, mga lola ni Trixie sa balay, kung matak-an kasaway sa iya mga anak. Nadumduman ko, nga kung magdinalagan sila, pakadto sa balay, masiling si nanay ko nga, ari naman kamo, siguro gintabog naman kamo ni mama ninyo, kay masyado abi kamo kasalawayon. Kung way sila klase, sa balay sila nga apat manyaga, kag hapon na sila nga magpauli. Tita Regine, ang mama kag papa nila, mga first cousins man lang. So amo na gani, hindi man maglayo ay ang amon pamilya, ugaling wala na sing naga-introduce sa amon nga mga pamilya. Kay wala na si nanay, nga siya malansad to ang mapisan nga magbisita sa mga kaparyentihan namon. Kung isip-isipon, close na close kami kina Trixie,
Kay ang parents sang lola kag lolo namon magpakaisa man lang. Song unang panahon, sang buhi pa ang mga lola kag lolo nila, ti permi kami nagakita ay. Kapin pa kon may party o tipon-tipon ang family namon. So tita, I have to close now kay do medyo malabo na ang akon nga pananawan, stakaan ka na sa pagbasa. Ari akon sa sincere regards, kisses and prayers sa imong mga family, more power sa mga listeners, kag sa mga co-letter senders ko, and most especially kay Loving Mia of Bingawan, kay Deo of Putotan. Gina-mention ko sila kay ti kong birthday ko, present sila. Pero love na love ko man ang tanan ng mga co-letter senders ko. Walang pinilian. So I love you all and may God bless us all. Lovingly, Lola Amparin. Namigid man, no? Kung may mga pagtipon-tipon, especially family reunion, reunion sangklan, kaya ti para bala sa mga ulihing tubo, nga wala na yung kabalo, no? Kung sino to ang mga kalulalulahan, kalulululuhan, but kung ara ang aton nga mga matatanda, nga sila gidya ang mas nakahibalo, no? Sa family tree. So dira nga mas ma-introduce ang mga young would also be introduced to one another kay ining mga young niya. Di syempre ulihing tubo, wala na ginas lang sa nabalaan, not unless no ipahibalo sa ila, ipakilala sila. Oy ini siya bata ni siya ni Lolo Amumuni, kag bata ni siya sang bata ni Lolo Amumuni. So sila mismo no, they would meet personally. And dito nila, no? Dito man sila nga makaban, dito nila nahibalo. Ano, no? Ang ibang gali, mga mag-classmates pa, ang ibang mga co-workers pa. Pero wala nahibaluan. Ngati, paryentihan na, yung mananggali sila. Kaya wala sang may nagpabalo sa ila, wala sang may nagpakilala sa ila. One thing beautiful about having reunions. Anyway, thank you so much, Lola Amparing. And ginaamat-amat to gid, parang maubos ta din, no? Ang imong mga sulat. Pero daw feeling ko, hindi ko pa maubos. Ara naman, kag non-stop kagidya sa imong pagpadala diri. Pero wala ako nagreklamo. Keep on sharing, sige. Magpapanabalikan kay LP. It is now 2:53 in the afternoon. Sa gihapon, kaupod, si Tita Regine. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. 4 previous days, nagsugod kita sa sulat ni Lolo Abraham. Medyo malawig-lawig ini. We have a little time para nga balikan ini. Susupunan ta ang iyang sulat. In the Regine, sa itong grade 3 na ako, Sabado nga adlaw, naglagaw kami sa Iloilo City. Anom kami. Agyan namon nga anom ang bridge too far. Tiara na kami sa Isnart Street, corner Arroyo Street. Nagtabok ang 5 ko kaupod. Nagtabok man ako. Wala ko makita ang auto nga itom. Maayo lang, nakapundo dayon ako in the Regine. Ang auto nga itom, way ko kabalo kung diin makadto. Nagtabok ako, ara ako sa sidewalk. May nag-display ng newspaper. So nagpalapit ako. Nabasa ko sa headline. Ang first president of the Philippines napatay. 1963 man napatay ang amay ni tatay. Siya tani ang amon paglaom na makatapos sa pag-eskwela.
Siya naghahatag mga balayran sa school, sa high school. So in the Regine, pauli kami nga anom. Ara base ang mag-ulutod, nagkadto sa balay kay ti birthday, so kaong kami linugaw. At 14 years old, upod kami tanaw sang sine sa Secret Invasion sa French cinema sa 1960 in the Regine. Pauli kami nga anom, nakapulot ako sigarilyo. Sige lakat namon, abot kami sa building na puti ang pinta. Sa sulod kami nag-agi. Basi mainit o kung nagaulan, in the Regine. May isa katawo nga nagapungko sa bangko. Sa likod niya may hagdanan. Nagapanigarilyo siya. Nagpalapit ako, habal ko, "Good morning, sir." Masindi ako. Hinali lang. Ginkaptan niya ang tuo ko nga butkon, kag naghambal. Karon prisohon ta. Nagibi ako, kay ara dira sa pihak ang prisuhan in the Regine. So ginbuyan niya ako, nagpauli kami nga anom. Agyan namon ang pito ka akasya, dayon ang bridge too far. Pagkahapon, lagaw naman kami, dira lang kami sa plaza, kay may swing dira, kag hilamon. Ang upod ko naghampang serko-serko. Gadoko ang bata, galumpat sila sa likod, tupa sa duta, may hilamon. Ginilog ko man, wala ko gintukod, ando ako kakamot sa likod ka bata. Te, tupa ako sa hilamon, sakit-sakit ang likod ko. Hindi ako makabangon. Nagkamang na lang ako, nagpahigad in the Regine. 8 p.m. pauli kami, agyan namon ang bridge too far sa gihapon. Madulong, wala poste. So dalaga ng mga upod ko, naulihi ako, dumay balda ako, lakat ako mulubalikid, basi may kalesa nagapadulong. May kalesa gid man inday, so tabid ako sa likod, may salsalon para dasig. Nagsaylo sa syudad ang mga pakaisa ko sa 1963. Inday classmate ko ini siya, no, sa grade 1. Patay na siya. 7 years na ang nakaligad. Maestro kag maestra ang iya ginikanan. Pulo sila ka mag-utod. Napatay ang isa, newborn in the Regine. 3 p.m. nagkadto ako sa Ilabalay, December 28. Ara pa nagatindog ang balay ka mga pakaisa ko. May haligi, may atop kag dingding sa idalom sang Ilabalay. Mahawa na sa higad, malapit sa kudal, nagatumpok ang mga madamol nga mga kahoy. Lapit sa kudal, may barbed wire sa gate. So nag-agi ako kay may pila ka mga bata nga nagatungtong sa kahoy nga tapi. Nagtungtong ako. Ang amon amigo nga upod namon, kung maglagaw sa city, 14 years old, masulod siya sa barbed wire, dito siya nag-agi, nagtaklas, aran siya sa ibabaw, hinali lang. Naglupok ang rebentador o kontrayanggulo. Nakibot siya, nagsuli siya, ang ulo niya nagatuon sa duta, naghibi siya, nagdugo iya buli, kinaga-short siya, nagakabit siya, may duwa ka tawo nagpalapit sa iya, ginbuligan siya, nga makatungtong sa duta. So, dali kita sa duta naman, mastap. Balik-balikan ta lang, ah. Anyway, sa inyo man yung mga istorya dira, pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede nga sulaton kag ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pagkatapos ng KLP, syempre magasunod na ang mga dramas, si Tuyang Ermitania, Provincial Jail, kagang Dear Diary. See you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.